May I have your attention, please? Worship will be starting in 1 minute. Please take this opportunity to prepare your hearts for worship and to be seated. And don't forget to put your cell phones on silent. O Señor, nos a halsa nos wowo na e serunan awe mainta. Ke invitá bo awe mainta un bia mas pa nos ban ekspandé Dios su Reino. Kompartí atraves di bo página di Facebook, bo sa WhatsApp, manda nan pa bo amigunan. E no por sigui nos atraves di www.pastorlachiel.com, atraves di página di Facebook Ministerio Ora di Poder, Iglesia Ministerio Ora di Poder, página di Radio Delta, páginanan di YouTube Ora di Poder, en fin. Awe mei su ke papia na bo. Oh Señor, awe mei den temp di tormenta. Oh Dios, bo ta e fuente di nos fortalesa. Ta mi orashon ku ruman awe na final di e programa aki bo por bisa, Un dia bo por bisa mi ta fuerte. Ta mi orashon ku un deskurashá por haña e kurashamentu awe mainta. Ta mi orashon ku abo tumbá abo por lantá pa medio palabra di Dios awe mainta. Ta mi orashon pa bo matrimonio kaminda bin a kaba bo relashon di pareha. Ku awe mainta Señor intervení i kambia awe den biña. Ta mi orashon ku e Dios di pas ekstendé su man, proklamá silensio i pas den un bida den tormenta awe mainta. Djuendo ku finansieramente fin di luna yega, fin di luna pasa i ainda bo no a logra sali bo asuntunan, debe, sirkuashonnan difísil. Awe mi ke invitá bo pone bo konfiansa den e Dios ku a primintí ku lo e kuida pa bo. Pero e kondishon ta buska promé Reino di Dios i su hustisia. Hasi Dios prioridat i sobrá kos ta bin di mes. Mi sa ki plan bo tabatin awe, ki intenshon bo tabatin awe. Pero bin tende palabra i bin alabá Dios huntu ku nos rumainta aki. Bin bendishoná su nòmber. Buska promé lugá e Reino di hustisia i God, i Dios lo take care di sus barakos den bo bida. E lo proveé pa bo. Dios bendishoná bo awe meinta. Duna bo e don di fe pa awe meinta bo eksperenshá Dios su milager den bo bida. Tata, awe meinta hende lo buska bo i mi sa ku ningun ku buska bo su kara lo keda bèrgwensa. Ruman aserká e trono di grasia ku konfiansa awe mainta. Esun sintá riba e trono por komprondé bo. E por sinti pa bo. E por para den bo sapatonan. E por wòrdu toká ku e sintimentu di bo debilidat i bo enfermedatnan. E ta e Dios di kompashon i miserikòrdia. E ta esun ku a bisa, Akaso tin algu imposibel pa mi? Bo ta hasiendo bon di tune in na e ora di poder awe mainta aki. Ku Dios bendishoná boso. Ku Dios ekstendé, ku Dios hasi kosnan maravioso pa boso i atraves di boso. O Dios, awe hende pas ku bo ta duna, Señor, den tempu di tormenta, Señor. Times, in times of the storms. O si awe mente ruman bo ta den tormenta, mi ke invitá bo. Tende palabra Dios bisa bo bin. Awe ke bisa bo abo den tormenta bin. Bin. Abo pasando un tempo difícil den bo bida bin. Abo ku kosnan bientu na do kontrario tur kos a bolto. Awe mi ke invita bo spesialmente abo den tormenta. Abo den un situashon difícil. Awe mi ke bo mira Dios ekstende su man i kalma. Awe mi ainda e tema ta, No stop di bringa. No entrega. No give up awe mi ainda. Mi sa konta kiko bo ta luchando, pobresa, debilidat, piká, lucha kontra tiempo, bientonan kontrario. Awe mi fla bo no entrega. Awe mi ainda e tema, no stop di bringa. No stop di lucha. Pasobra bo milager ta na kaminda, bo intervenshon ta na kaminda, e di stashoná i mira e viktoria di Señor na bo fabor. Oh, haleluya! Oh, sea alsá mi mente, mi Señor. Oh, be lifted, be lifted, Lord. Oh, be lifted, sea alsá, Señor. I segun mi ta alsá bo mente, Señor. Oh, be. Oh Señor, nos ta alabá bo, Señor. Nos ta halsá bo riba tur loke nos ta yama Dios. Nos ta tira koronanan abou awe mainta, Señor, i nos ta adorá bo. Sea halsá, oh mi Dios. Ruman, habri bo kas, bo radio awe mainta. Halsa bo Dios. Laga alabansa, laga adorashon yena kada skina di bo kas. I ta mi orashon ku segun e alabansa, e presen, yama e presensha di Dios awe mainta. E kore ku tur skuridat, e kore ku tur mala suerte, e kore ku tur loke tin bo strobá. Segun e alabansa, nan a kuminsá kanta alabansa, Pablo i Silas mará na kadenanan, sutá, heridá. Nan por a kuminsá lamentá zundra rabia, ma nan a opta pa hasi orashon. Bo ta den e ora korekto di orashon. I nan a opta pa kuminsá kanta alabansa. I di repente e lugá kuminsá sakudí. Awe si bo ke sakudí debilidat, e ke sakudí awe mainta i kura bo. E ke sakudí hasi bo karga liviano awe mainta. E ke sakudí tur loke no ta di dje awe mainta. E ke sakudí awe mainta stòf. E ke sakudí tur loke hende papia di bo i kontra bo. Awe ke papia kontra tur flecha formá kontra bo. Oh, halaluya, Señor, awe mainta. Segun nos a kanta alabansa, o Dios, abo a prepará atakenan di sorpresa. Kadenanan a kibra. O Dios, awe mainta segun hende lo buska bo den e programa aki. I partikularmente esnan ku lo bini, o Dios, kaminda dos òf tres ta reuni awe mainta, Señor. Mi sa ku bo ta por intervení, o Dios. Ora Pablo i Silas a bini di akuerdo i nan a kuminsá kanta alabansa i orashon, bo a intervení, o Dios, i kosnan grandi a pasa. Ruman, awe mainta mi ke tene bo man. Awe mi ke resa ku bo. Mi ke bini di akuerdo ku mi. Ora Pablo i Silas, i nos ta konfia Dios awe mainta, kosnan grandi den e lugá aki un bia mas. Lo tin un sakudimentu. Oh, lo tin un temblor awe mainta ku lo basha abou tur loke a lanta kontra bo. Oh, ku lo basha abou tur ehérsito, tur gigante ku a lanta kontra bo den e nòmber di Hesus. Nan ta derotá den e nòmber di Hesus. Mi ta challenge bo awe mainta, e mainta di orashon di poder. Oh, Tata, awe mainta mi ta alabá bo. We praise your name. We lay our crowns and we worship you. Lord, bless your people, Lord. Oh, glorious God. Oh, mighty God. Oh, great God. We bless and we praise your name. We lay our crowns, Lord, and we worship you. Thank you for being in our midst, Lord. Thank you, Lord, for moving in this place right now. Danki, Dios, pa move den e lugá aki awe mainta. Danki pa move den e kas di esun ku ta abriendo su kas, su radio awe mainta, su telefòn, o Dios. Move awe mainta, Señor, riba e awanan, o Dios. Move manera bo a move dia ei den e tormento, o Dios, move awe mainta, o Dios. Manda lus den e skuridat awe mainta, Señor. Move riba e multitut di problemanan di un otro awe mainta, Señor. Duna e speransa awe mainta, Señor. Sana bo pueblo awe mainta, Dios. Duna victoria den e nomber di Jesus. We praise and we bless your name. We lay our crowns, Lord, and we worship you, and we bless your name. Oh, glorious God. Oh, mighty God. Oh, great God. We praise your name. We lay our crowns and we worship you. Come, Lord, and bless your people. Come and move amidst your people. Come and heal your people, Lord. Bring deliverance, Lord. And word. Thank you, Jesus. Glorious God, we praise you. we worship you. Oh Lord, we lay our crowns. Oh Señor, move awe mainta. Bendiciona tur ta busca bo, Señor, awe mainta, Señor. Cu enfermo cu awe mainta, Señor, mester di un toke di bo toke, oh Dios. Ti un kibra cu mester restauracion awe mainta, restaur'e, Señor. Ti un cu no ta mira salida awe mainta, Señor, laga e sa cu bo ta na control, oh Dios. Ti un matrimonio caminda bin a cabo, Dios. Cambia awe den mi. Ti un yu cu mester di intervencion di bo, Dios. Oh, ti un su situacion di salud ta critico, oh Dios. Ti un cu ta terminal awe mainta, Señor, pero abo tin e ultimo palabra, oh Dios. Oh Dios, awe mainta, tene gran misericordia y compasion. Oh glorious God, we praise your name. Oh yes we do Lord. Move in this place awe mainta Señor. Segun nos a prostra bo dilanti Señor awe mainta. Nos ta bendiciona bo nomber Señor. Bendiciona cada oyente awe mainta. Mi ta alaba bo Señor. You are here. You are here Señor. You are here. Oh, we bless your name, God, God, my God, my God. Yes, Lord. We merece tur aleluya we meinte, Señor. Tata mi na mayor e tur alabanza. Señor, bo so ta Dios. You deserve the highest praise. Awe mi ta da bo Señor alabansa di mas haltu. Tata mi ta encomenda awe maente programa aki den bo man. O Señor, ministra na cada kun ku ta busca bo awe maente, Señor. Tin un desconsolá ku mester di bo consuelo awe maente, Señor. E ta bin aden, abo consol'é, ruman bin aden. Oh, tin un tumbá abou awe maente descurashá. Golpi di bida, slanan di bida a knock e down, oh Dios. Pero awe maente e no ta knock out. Lant'é, Señor. Si bo ta e persona awe mente bida ta algo duro, kosnan a bòltu den bo bida, kif ta bo awe mente lanta ariba bin n'e sala di maravia aki, e sala di milager aki. Oh, awe mente e sentro aki di milager, di transformashon di evangelio. Oh, tin un tristu awe mente, Señor. Bo a primintí di kolektá su lágrimanan. Oh, ruman, mi ke bisa bo, mi a mira siman pasá, dos siman, hende a drenta e sala aki bou di lágrimas i testimonio, bo ta kòrda, bo por a mir'é riba pantaya. Bo sa ki signifiká ora hende yama bo bèk e mesun atardi siguiente, bisa bo, Ruman, algu a pasa, mi no sa kiko a pasa den mi, pero segun boso a resa pa mi, mi a skucha Dios su palabra den mi. Mi lamento a dura henter e anochi, pero goso a bin den mainta. Awe mainta ken bo ta? Stop di yora awe mainta. Lanta bo bin e sentro aki di maravia habri pa tur hende, sin distinshon di kolor, rasa o religion. Awe mi ta mi ta desafia bo tambe awe mainta pa bin i mira Señor seka bo lagrima. Ta tin un momento poderoso di orashon awe mainta. Enfermonan, Hende na situacion dificil den bo famia, den bo matrimonio. Duna Dios un shot na bo matrimonio. Ora e di cu nan. Kambia e awa, yena e tinashi ku awa, hasi loke Hesus bisa bo, i lo bo mira ki klase di Dios bo ta sirbi. Awe meinta, lanta bo bin. Ki klase di Dios, hasi loke bisa bo awe meinta. Oe meinta, tin un deskurashá, tin un hende ku un tempu a sirbi Señor, pero ya pa tempu a stòp di bai bo iglesia, pa deskurashá, pa desanimá, bo no ta mir'é mas. Awe mi ke invitá bo lanta bo bin. Awe ke invitá bo no keda abou mas. No keda deskurashá mas. Hasi loke lo bisa bo. Yena e tinashinan ku awa. Sali bo bin awe mainta. Abo ku un tempu. Bo sa un tempu bo a gosa di Dios su presensia, un tempu bo a biba den su presensia, bo a eksperenshá su poder den bo bida. Pero entretantu bo ta sinti bo friu, alehá, insensibel. Señor ke toká bo un bia mas. E ke toká bo un bia mas. E ke duna bo vigor un biaha mas. E ke duna bo salud un biaha mas. E ke duna bo e toke spiritual un biaha mas. Abo ka kai, e ke duna bo viktoria un biaha mas. Oh, abo ku no ta mir'é, e ke bisa bo, Mi ta e Dios ku tin e ultimo palabra. Awe mi ta invitá hende, abo ku ta skucha, hopi tempu bo ta skucha e invitashon aki. Bo sa it's something when somebody invite you anto wak nos interes nos no ta buskando followers nos no ta buskando siguidornan nos no ta buskando fama ni poder nos interes ta bo bienestar bo salbashon eterno nos interes ta mira bo salba den reino di Dios nos interes ta mira bo bo lamento kambia den goso nos interes ta mira bo kana den triunfo. Nos interes ta pa stima bo ku na e Palabra di Dios. Dikon bo no ta bin? Dikon bo ta kore? Dikon? Mi ke invitá bo awe mi eksperenshia e poder di Dios. Come. Nos interes ta si bo niun religion. Nos interes ta pa konektá bo ku Kristu ku por hasi diferensha den bo bida. Den e nomber di Jesus. Oh, aleluya. Dame lo que te hace hoy me inta, Señor, den e hora di poder. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Oh, haleluya. Oh, Señor, di berdad bo merece su presencia ta kinan. I riba e dushi mainta aki di november sinku, aña binti bintidos, Den e nòmber dje úniko Dios berdadero, Kreador di shelu i tera, laman i fonteinnan di awa, nos Kreador, nos Dios, Jehová den tur su dimenshonnan, e gran Elohim, Esun poderoso den bataya, Jehová nos bandera, Jehová nos proveedor, Jehová Nessi, o Jehová Shammah, su presensia, Jehová Shalom, Den e nòmber di e Dios berdadero, den e nòmber di Jesucristo nos Señor, esun ku a muri na e krus, ku a stima nos asina tantu, ku el a drama su sangre, entregá su bida pa nos por tin salbashon i speransa i bida eterna awe Jesucristo, Jesus di Nazaret, nos Señor Redentor. Den nòmber di Spiritu Santu e Konsolador. Esun primintí i duná na nos pa ta huntu ku nos, den nos, meimei di nos. E Spiritu Konsolador ku ta revelá Dios su plan, su propósito na bo meinta. Mi ta saludá bo, kerido oyente, i deseá bo un djasabra, un fin di siman sumamente bendishoná. Ta mi orashon ku awe meinte Dios ku ta bendishoná esnan ku ta busk'é, buska bendishoná bo awe meinte. Ku ochor i 52 minüt, bo ta den sintonia di e Diferensha Robodial, bo emisora edukativo, positivo, e Diferensha Robodial Delta FM. Transmití bo e frekuensha modulá di 92.7 megahertz. Bo ta den e ora di poder. I mi ta bo sirbidó, Hemein ta bo siervo di Señor, bo ruman Aisha Licenia. Ku Dios bendishoná bo inmensamente, bo hemeinta. Bo ta siguiendo bo hemeinta pa esnan di páginanan soshal, bo ta siguiendo página di Ministerio Ora di Poder, awor e Ministerio. Nos ke invitá e rumannan ku kustumá reuni na Apfo djasabra hemeinta, bo ta wèlkòm. I e ministerio awor ta speshalmente e ministerio di media. E movementu di e ora aki, e movementu di e momento aki, specialmente pa abo ku a bin ta skucha, tende na radio, mira atraves di paginanan, Señor Dios a diseñá specialmente pa abo e medio aki. Abo mainta Ministerio Ora di Poder, bo ta sigui den e pagina di Facebook of di YouTube Ora di Poder of Radio Delta. Ta mi orashon ku Dios bendishoná abo di bèrdat. Ta mi orashon ku abo mainta. Ku abo ku a lanta kisas deskonsolá, tristu ku e Dios di tur konsuelo ku ta kambia sirkunstanshanan, awe meinta a tuma bo sirkunstansha, kolektá bo lágrimanan, duna bo speransa, kambia atmósfera awe meinta, kambia bo lamento i tristesa den baile i goso. Ta mi orashon ku apesar ku yoramentu a dura henter anochi, Ku awe palabra di Dios na bo goso, na bo speransa, i mi ta bo tambe awe mainta. Abo bou di lágrima na bin. Mi ta invit'é na e sala aki di konsuelo. E sala, e sentro aki di konsuelo. E sentro aki kaminda lágrimanan ta wòrdu seká pa e man poderoso di Señor. E, e, e sentro aki kaminda Señor ta intervení. Mi ta invitá bo tambe awe mainta, no keda yora mas. Oh, lanta bo bin awe meinta. Ku Dios konsolá bo awe meinta. Esta lamentando morto di sernan stimá, malesa i diagnóstikonan difísil. Ta mi orashon ku Dios konsolá bo awe meinta, bendishoná bo, bishitá bo, intervení den bo bida si tur e diferensha. May God bless you. Ku Dios bendishoná bo awe meinta aki. Pasan ku kumpleaño awe durante di e siman e dianan aki, masha, masha, masha pabien. Ku Dios bendishoná bo ku bida, ku salud, ekspandé bo teritorio. Ku e Dios ku a formá bo den barika di bo mama, ku a konosé bo hasta promé ku bo a nanse, esun ku a apartá bo, skohé bo, determiná pa bo t'ei. Ku Dios bendishoná bo si bo ta kana den bo destino awe meinta. Ke hasi bo alkansá bo potenshal, ke por yená bo ku goso, ku propósito, ku vishon, ku salud, ku bida. Ku bo relashon ku Dios, bo relashon ku hende den tur aspekto di bo bida bo prosperá i alkansá nivelnan haltu ku Dios a proponé pa bo alkansá. Pabien! May God bless you. Ku Dios bendishoná bo. Bin selebrá bo aña tambe no ku nos awe meinta. Pa bo kalanta awe meinta den un tormenta, bo ta den un kris, bientunan ta kontrario. Bientunan a bòltu i olanan ta sutando kontra bo embarkashon. Bientu laman ta ronka. Bo tin miedu, bo tin temor. Bo ta tin un hende awe meinta e tormenta aki ta den bo matrimonio, den bo relashon di pareha, den un yu, den bo finansa, den bo situashon di trabou, den bo relashon ku Dios. Awe mi ke invitá bo. E Dios ku ta papia meimei di tormenta. Esun ku ta bisa hende, Bin meimei di Awe ke bisa bo den bo tormenta, den e nòmber di Hesus, bin! Señor di, Bin! E di ku Pedro, Bin serka mi, kana riba e awanan, bo por awe meint. E di ku e disipelnan, Pakiko boso ta falta di fe? Anto fe ta e moveman di Dios, pero fe ta un akshon. Si Pedro no a dal e stap kana riba e awanan, nada lo a pasa. Awe mente mi sa ken bo ta. Bo tambe den un situashon sumamente difísil, finansieramente, ekonómikamente. Emoshonalmente bo ta kibrá, bo no sa ni ki pensa mas. Awe bo ta den un tormenta, bo ta den un konfushon mental. El a bai laga, pero ainda bo ta stim'é. Bo bo no sa ki pensa mas awe mainta. Bo ta konfundí, bo ta deprimí, bientunan, pensamentunan straño, bo ta den un konfushon. Bientu ta kontrario awe, ta sutando kontra bo barku. Awe mi ke invitá bo tambe, bin riba e awanan. Bin n'e sentro, e haf aki sigur. E haf di ora bo drenta, bo ta sinti ku bo drenta un lugá safe awe mainta. Señor lo na bo man, l'e lanta bo, l'e kalma e tormenta aki. Awe mi ta desafiá bo bo fe. Fe ta un akshon. Ta ora disipelnan aki, ta ora Pedro a sali fo'i dje boto bai riba e awa. Ta ora e leprosonan a kana bai serka Hesus. Ta ora e hòmber siegunan di kuné Hesus ta pasa, e ta bisa bo, Bin! E hòmber por a keda sinta, ma ora el a lanta bai, ruman, el a bin ta mira. Ora e hòmber di ku nan bai, e otro siegu bai Siloam, algu ki bisa bo, bai e Siloam na kaya na Radio Delta. Na diferensha, bai e Sentro di Maravia. Ruman, Dios ta fiel. E di mi a hura ku tur loke mi a primintí bo, prepará bo ke bo sali bo bin. Nos tur ke resa ku bo abemente i no bandoná e sala aki. Si bo ta bin i bo ke nos resa masha partikular ku bo, nos tur tin kaba den e sala, no banda dje servisio, nos tin un kuarto di poder, un kuarto di maravia. Ruman, nos a mira hende drente wòrdu transformá. Lo mi resa personalmente ku bo. Nos a pone bo asuntu den man di Dios. I e mannan poderoso dje yunan di Dios, e man di Dios, lo hasi diferensha den bo bida. Mi ta invitá bo tambe obviamente den e nòmber di Hesus. Papa obviamente luchando kontra rasgonan di karakter. Bo no ke ta asina aki mas. Bo no ke debilidat aki mas. Bo no ke pensamentonan malu aki mas. E karakter, e temperamentu, e debilidat, e flakesa, e tentashon aki tin bo ta yora, tin bo a kai tantu bia. Ami ke fita e gran mensahe aki, No tira serbete den rin. No entregá. No stòp di bringa. No stòp di bringa. Pasobra bo ta bay gana. Pesar ku bo por haña gòlpinan formal, awe ke fita bo no stòp. Ta nos tema bay meinta den e parti ofishal ki ratu. E Palabra di Dios sumamente poderoso. Ay, bo no ke perdé. Prepará pa nos bai live tambe. Tur hende kompartí e mensahe poderoso aki for di un kapítulo mas pa hopi hende konfuso òf difísil den Skritura, pero pa mi mas kla ku lus di dia. Pablo lo papia awe na bo bisa bo, bo ta mas ku vensedor den tur e kosnan aki. Bo ta bai ta mas ku vensedor. Ta bo den sala di viktoria bai mei. Lesi plama bo tei. Algu ta pasa ora bo reuni den nomber di Jesus. Dios bendishona bo. Tempu ta dushi asina aki. Sali bo bin i wordu bendishona. Oh Señor trese libertat awe meinta Señor. Pa bo awe meinta kisas enfermo ke man sanador di Señor por ta riba bo. Pa bo ke malesa ta kroniko i no tin solushon humano. Ta mershon ku awemente man di Dios ku si ta sana baha riba bo. Ku Dios move awemente Tata bin. Ku awe hende por sinti un movementu poderoso di bo den e ora aki. O awemente ke bo por spera? For di awor mi ke ta mi orashon ku tur persona ku awemente ku mester di orashon Haña un orashon poderoso. Pasobra ke Señor ta bisa, E di ku ansianonan li hasi orashon ku hende, e di hasi orashon ku enfermonan, pone man riba nan. E orashon di e hende hustu por logra hopi. Awe mi sa kua ta bo sirkunstansha ku meresé orashon. Tin hende ku un asuntu di salud, tin hende ku asuntu familiar, finansiero. Awe mi ta pone dos number di orashon pa bo. No duda pa yama awe meinta pa ora nos bai den momento di orashon i presentá boso petishonnan komo un ofrenda di esensia na Señor. E numbernan ta awe meinta ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Mi ta habi nomber for djawo. Bo kuminsá yama bo tin tur e tempu. Bo nomber ta den sigur awe meinta. No laga e momento pasa bo forbei. Ora den pasado hende a tende ku Hesus ta pasa. Ora Bartimeo a tende ke ta pasa. Zakeo a tende ke ta pasa. Ora hende a tende esun ta hasi milager ta pasa. Mamanan a trese nan yunan. Awe mi a trese boso yunan na e luga aki. Abo ku ta ku ta puntrando Señor ta ki dia. Ora nan tende Hesus ta pasa. O, apostelnan ta pasa. O, tin bia nan a trese hende malu. O, tin bia nan a para den direkshon pa dis e sombra kai riba nan. E Spiritu di Dios ei ta moviendo den e luga aki awe mainta. Pa tur petishon di orashon awe mainta, mi sa ken bo ta. Tin un situashon ku bo mes no ta mira salida mas, pero awe no duda pa yama. Mi ta pone dos numero di orashon un bia mas, ocho seis nuebe, bintiun sinkuenta i tambe number ocho seis ocho, ochenta i ocho, nobenta i un. E numbernan pa awe mainta pa esun bia mas, ocho seis nuebe, bintiun sinkuenta. I ocho seis ocho, ochenta i ocho, nobenta i un. Nos ke invitá bo tambe, prepará pa bo tei, nos debe kuminsá mas na tempu awor pa nos kaba na tempu tambe. Nos ta mitá di nuebe e alabansa ta kuminsá den e sala i pa kuarto pa nuebe en punto, pasobra bo mester drenta, Señor a bisa drenta mi atrionan ku alabansa. Bo sa bo tin di prepará bo alma, bo ser, pa kuarto pa dies en punto e alabansa kuminsá. Hasi plan pa bo de prepará pa bo tewe meinta i laga e palabra di Dios ku awe Señor a primintí ku su palabra e di awe su promesa na mi ta, Mi tin un palabra pa mi pueblo, i mi palabra lo no bolbe bèk seka mi bashí sin kumpli e propósito pa kual mi a mand'é. Ku Dios su palabra awe meinta, Señor, i meskos ku e awa sera no ta kai Keda sin mua ta reproduci pan asina mi palabra cu sali fo'i mi boca no ta bolbe bek bashi. Nos ta e instrumento, mi ta bisa Señor papia atraves di mi. Y nos a mira y mi a tende su bos. Y awe ke papia nada, ke bisa bo keda den e lucha. Djue na punto di entrega, no tira serbete den rim. Mi sa ku den un un e lucha ta den bo matrimonio, den bo finansa, bo lucha ku Dios, bo lucha ku un pensamentu, bo lucha ku debilidat, bo lucha ku ki bo ta luchando awe mainta? I bo ta na punto di bakansa. Mi ke invitá bo awe mainta, bin tende Dios su palabra. Don't give up, stay in the fight. Bo ta bira mas ku vensedor pa medio esun poderoso, pasobra mas poderoso esun den bo ku esun tin den e mundu aki. Kico ta bo ainda pues? E ora ei e numbernan ocho seis nuebe binti un sinkuenta i tambe e number tres bia of ocho seis ocho ochenta i ocho no duda pa yama bo ainda. Mientras mi ta prepara pa nan bo ainda e aperitivo, loke mester habri bo apetit pa oracion. Lo krea den bo un set pa buska Dios. I awe mainta, segun bo ta skucha, prepará pa bo tei un bia mas e ministerio Ora di Poder a abrí pa tur, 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 tur hende. Ta p'esei e ministerio aki tambe, abriendo su alanan ku un evangelio di speransa na tur tribu, lenga, pueblo, status soshal, ekonómiko, hende di tur religion, di tur. O, ki bunita ta mira hende drenta! Den unidat i mira Dios papia kosnan grandi sosodé. Mi ta invitá bo obviamente nos ta situá Kaya Kolonel Kai Winkel, Kaya Crofo di Gooseweg pa Marin di Kazerne i nan nos ta obviamente abo ku bida si nos via media awe mi ke invitá bo bin. Señor ke ministrá na bo. Mientras nos ta bini abo nos ta prepará pa e e palabra di meditashon. O Dios obviamente bo meresé tur honor, bo meresé tur e gloria, Señor. De bera nos ta resa pa mas, obviamente, o gran Elohim, move obviamente, Señor. Nos ta prepara pa djis mina e palabra, obviamente, e aperitivo, e e appetizer pa despues. I si bo ta prepara, hasi plan pa bo te, obviamente, ruman, specialmente esnan ke entrega bos bida na Cristo Jesus, e palabra dje obviamente ta bin na bo fortalesa. Pasobra ora bo disidí pa Cristo, tin mei luchanan ta bin, pa luchanan paden i pafó. Pero e Palabra dje obviamente lo fortifiká bo, ekipá bo, prepará bo ku e mindset pa bo ta mas ku vensedor. Bo ta bai ta papia Señor. I mi ama su numbernan ocho, seis, nuebe, mi ta set sigurá tur kos ta ok, pa despues mi na bo e meditashon i tuma bo su yamada. Pero hasi plan pa nos stay na tempu. Pasobra bo no ke perde bendishon awe meinta. Un bia mas, ocho seis nuebe binti un sinkuenta i ocho seis ocho ochenta i ocho noventa i un. Mi ta bai djis sigura otro kos ok despues e meditashon pa awe meinta. Ancient of days, reign, reign. There is none like you, Lord. Ancient of days, ah, reign, reign. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days, oh reign, Lord reign, for there is none hey, like you, Lord. Ancient of days, oh Everybody sing it now. Say you are God. Elohim, yeah. Roma, Doma, Roma, Koshabaneba. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. You are God. Elohim. Ancient of days. Everybody sing it. Say rain. Come on, sing it again. Say you are God. Sing Elohim, yeah. Ancient of days, yeah. Say rain. There is none, Jesus. I've searched. Tuma nota di un palo di awasero kayendo diferente sigur den área ki banda un awasero formal formal kayendo di parti di Kòrsou. Dus obviamente Dios bendishoná boso tur. Si bo por yega, yega di tur manera. Mi ke bisa bo ku awa o sin awa e palabra di Dios lo ta prediká awe mainta for di e sala aki i atraves di pantayanan di Ministerio di Poder atraves di 92.7 FM. Hopi hende ku no tin radio tambe motivá nan nan por skucha atraves di www.baselachel.com i nan bo tin radio nan klik riba radio i bai na Radio Delta i lo bo ta on. Awe number di orashon pa wor aki ainda nos tin unikamente ocho seis nuebe binti un sinkuenta djis aki rato mas number di orashon pa bo. Tuma nota si di hopi hopi awaseru. Un tempu formidabel riba Kòrsou a antisipá tambe ku e fin di siman lo ta unu di awaseru i nos mira un awaseru formal ta kayendo den e área aki i ta parse hopi generalisá be parti di Kòrsou. Pero nos mester di e awa. Awa pa produsí pan, pa produsí kuminda. Nos mester di dje definitivamente. God bless you, Dios benshoná bo mi djis mi ta bin na bo e meditashon matutinal. Laga nos spera por algun detaye pa djis mi na bo e mi pensamentu pa wei mainta. Dani bo presencia, ki dushi ta bo presencia, se mi sa Dios, ki dushi su presencia ta. Rey, e numero ta ocho seis nuebe, no duda pa yama obviamente, bo peticion ta den ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Papia Señor. Awe mi ke na bo meditacion, loke mester prepara nos alma, mente, kurpo, espiritu pa e palabra obviamente. Nos ta ban na e buki di. Danki Señor bo presencia den mente. Ey, reina Señor. Papia Señor, move Señor. Ancients of Days. Let's just make sure it's okay. Lord, awe mainta, Señor. Segun e bo palabra, awe mainta, ke pone cumplimento, oh Dios. Ku bo palabra, awe mainta, Keda cumplí den e nomber di Jesus. Dios bendiciona boso tur be dushi mainta aki. Si plama bo tei wòrdu bendishoná. Mi ta meditá e mensha buki di San Mateo, kapítulo ocho. San Mateo kapítulo ocho, versíkulo uno. Bo ta e historia tambe den San Marko kapítulo uno, versíkulo kuarenta, Lukas sinku. Beibel ta bisa, I ora Hesus a baha for di e seru, multitutnan grandi tabata siguié. Multitutnan tabata sigui Hesus. Bo tambe ta hasi bon di sigui Hesus awe mainta. Bo ta hasiendo bon di sigui su palabra awe mainta. Bo ta hasiendo bon di buska kaminda su palabra ta wòrdu impartí awe mainta. Lo bo hasi bon di yega i bin kaminda e ta riba e mainta aki. Hende a busk'é. Leprosonan a bai kaminda e ta. Si bo ta lesa historia, hopi bia mamanan a trese nan yunan, i segun e ta pasa e ta pone man riba nan, nan a wòrdu toká. O ruman, nos a mira den e sala di maravia aki, den e sentro aki, yunan wòrdu toká i maravia a tuma lugá. Awe meti un hende tin un situashon den bo kas, den bo finansa, bo mester di un toke man di Dios awe mainta. No ta magia. Hesus ta bai di boso tambe lo risibí poder. E di boso lo risibí poder ora e Spiritu Santu bin riba boso, i boso lo ta mi testigunan na Samaria, Hudea i Jerusalèm, i te na e último parti dje mundu aki. E kosnan ku mi a hasi, boso tambe lo hasi. E maravianan di mi lo bolbe ripití den e tempu aki. O Dios, Señor, wou meinta hasi bo hazañanan un biaha mas meimei di bo pueblo, Señor. E Beibel ta bisa, Hesus multitut a siguié, i mira, un leproso a bini serka dje, i el a buig te na suela su dilanti. Oh, leprosonan mester a keda den e serunan, a? Beibel dice, un leproso aki, el a baha for di e seru, e mester biba leu for di hende. Leproso, hendenan ku bida trata duru, hendenan rechasá, hendenan ku a pèrdè nan fuente di entrada. Den e tempunan ei, si bo haña lepra ta komo si fuera bo a wòrdu maldishoná, ta komo si fuera bo ta pagando, bo sa, pa bo pikánan. Tabata un malesa kontagioso, ma si bo hañ'é, hende lo mira bo ku un kara. Rechasá, den soledat. Bo mester apartá for di hende i grita, Impuru, impuru, impuru. Trapá, hende ke yega ni seka di bo. Literalmente, nan bo ta bo sa segun e e e e e bakteria ta daña bo nervionan, bo punta di dede, punta di nanishi, pu, literal bo ta putri na bida. Bo tin hende bo ta na bida pero bo no tin goso. Tin hende obviamente bo ta na bida si pero bo ta gana e puntra si bo ke tei di bèrdat. Mi ta ministrando bo tambe obviamente. Tin hende obviamente bo tei, bo ta den matrimonio. Bo a spera goso i felisidat. Pero e matrimonio ta produsiendo bo, bo ta na bida si. Ma e relashon ta produsiendo doló, tristesa. Tin hende obviamente bo tin e trabou si. Pero bo ta bai dispe sueldo pasobra bo tin mester dje sèn. Pero e trabou ta tur na papiamentu ku redashi, ku tenshon, ku preokupashon i bo ta mal fadá pero bo tin di bai. Oh, lepra ta simbolisá piká tambe bo e meinta. Tur na den un situashon ku bo no kier ta den. Tur na den un sirkunstansha ku bo no kier ta den. Den un relashon ku bo no kier ta den mas. Den un pobresa ku bo no kier ta den mas. Den un debilidat ku bo no kier ta den mas. Den un adikshon ku bo no kier ta den mas. Awe mainta den un karakter ku bo no kier ta mas i bo ta sklamando, Señor, libra mi. Awe mainta depende hendenan ku tin lucha kontra nan mes. Hende luchando ku debilidat i piká. Awe Hesus ki bisa bo, bo tambe por yega. Hòmber ki di no ta importá mi kiko hende pensa di mi, mi mester di mi milager. Awe pende ku hendenan ku mester di un milager. E hòmber aki den su tempu no tabatin kura pa lepra. Ta un mila el a tende ku Hesus a kura otro leprosonan. El a tende ku Hesus a duna felisidat bek na hende infelis. El a tende ku siegunan a haña nan bista. El a tende ku surdunan a tende i ku otro leprosonan a wòrdu hasi limpi. E di, Awèl, mi tambe ke. Mi tambe ke, mi tambe ke. Mi tambe ke. E di mi tambe ke, awe mainta mi ke ta liber. Oh, awe mainta. Tiwende bo tambe kier ta liber. Bo ta loke Dios hasi pa otronan. I awe mainta bisa, Señor, mi tambe ke ta liber. Awe tabata e persona ei. Awe Hesus a pasa speshalmente pa bo. Ma lepra ta representá tambe awe mainta hende den sirkunstansha desventahoso. Tin awe mainta bo self-esteem ta te na suela. Hende a humiyá bo asina tantu. Hende a trapá bo asina tantu. Ku bo ta bisa mi no ke mas. Oh, awe mainta mi so ke mi ta papia. Pero mi ke pa bo parti komprondé, Hesus ta pasando awe mainta. E hòmber aki e di no importá mi kiko hende bisa. No importá kiko stèmnan ta bis'é, tin stèm ta bis'é, ai, no tin speransa pa bo. Stèmnan ta bis'é, ai no, pa bo sí, no. Awe mi ki stèmnan ta bisando bo, bo no por, bo no ta bai logra, asina bo ta bai terminá frustrá. No, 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 awe mainta. Mi ta reprende tur bos ku ta bisando ku bo ta bai terminá un frakaso, ku bo ta bai terminá derotá, ku bo ta bai termitá débil. O awe mi ke bisa bo, bo viktoria ta na kaminda, bo milager ta na kaminda. Hesus a yega. E hòmber a bùig su dilanti, el a bis'é, Señor, si bo kier. Señor, si bo kier, bo por haci mi limpi. Señor, si bo ke. Señor, si bo ke, bo por. Oh, bo por haci mi limpi, bo haci mi completo. Bo por drenta den mi kas, kambia mi sirkunstanshanan. Señor, si Bo ke, Bo por seka mi lágrimanan awe mainta, Señor. Si Bo ke, Bo por kura mi malesa awe mainta, Señor. Si Bo ke, Bo por duna mi viktoria den e lucha aki. Si Bo ke, Bo por saka mi di e pos aki. Awe mende ken ke puntra Señor, Señor, si Bo ke, Bo por. Si Bo ke, Bo por. Ta si si Dios ke. Ma Dios ta un Dios di kompashon. Mi ta puntra bo, wak Skritura. Kua bia bo a mira un hende bin kaminda Señor ta? Buig su dilanti, rog'é, Señor, tene misericordia. Señor, tene compasion di mi. Kua bia bo a mira Hesus keda sin tene compasion i bis'é, Pasa bai lag'é numa? Oh, awe mainta, si bo tuma e actitud di Señor, bin su dilanti cu bo un curason sincero. E di e curason arepentí, sincero, mi no ta rechasá bo. No importa ki bo por a haci. Kisas bo ta e bou pa bo mes motibonan, pero awe mi ke bisa bo, Jesus ke. Ora bo tira bo curpa abou i buig su dilanti, e ta wordo toca. Awe e ke bo toke. E di, Si bo ke, bo por. Oh, awe mainta e homber di, Señor, ta ami. T'e leproso aki, Señor. Si Bo ke, Señor, Bo por. Yahweh mainta, e hòmber aki a toka e kurason di Dios. I Hesus a rèk su man i el a mishi kuné di kuné, Sí, mi ke. Sea limpi. I mes ora e hòmber a keda limpi. Awe mi entiende ke buig dilanti Señor, bo ke roga ku bo lágrimanan, Señor, si bo ke, bo por. I mi ta sigur ku awe e Dios di kompashon, e Dios di miserikòrdia lo hasié. Mi ta bin invitá bo awe meinta tur ku bo sirkunstansha ta ferfel bo ta mester di orashon. Tur ku por apesar di awaseru anto bo sa algu ta pasa ora bo hasi un sakrifisio pa yega serka Señor. Yega awe meinta. I tin un momento ku awe ku nos lo buig den e sala aki. Nos lo baha nan rudia dilanti di Señor i rog'é i sklama na dje. I mi ta sigur ku awe l'e bisa bo, Mi yu, sosodé ku bo segun bo ta kere, pasobra sí mi ke. Ma pa esnan ku no por yega awe meinta, Pero ki bisa, Señor, Señor, ta mi. Si bo ke, bo por. I mi ta konfia Dios awe meinta. Hesus a kontesta, Si, mi ke. I mishi ku bo awe meinta. Ken bo ta? Ken bo ta? Mi ta biskí bo nòmber. Bo ta bisa, Señor, ta mi ke bisa bo awe meinta, Señor. Si bo ke, bo por. No duda pa yama bo e mens. Tin algun di bos ku no por yega debí na sirkunstansha awasero aki. Pero sa bo e meinta mas ku nunka. Bo ta bisa, Señor, Señor, si bo ke, Señor, bo por. Mi ta beli'e telefòn awe meinta. Di numbernan tres bia ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. I tambe e number i toka e kurason di Dios awe meinti. Di bisa, Señor, mi ta buig bo dilanti, ta mi, Señor. Si bo ke bo por. I mi ta konfia Dios awe meinti. Kontesta, Si. Mi ke. Mi ke bini di akuerdo ku bo awe mainta. Ken ke bisa Señor, Señor, si bo ke, bo por ta mi. Kon ta bo nomber awe mainta, mi ruman? Ruman, bon dia. Bon dia, feliz sábado. Bon dia, mi ruman. Ami ta Celsa. Pa bisa Dios ta mi. Señor, Celsa ke bisa bo awe mainta, Señor, si bo ke, bo por. Mi orashon ta ku awe mei bisa Celsa, mi ke, o Tata awe meinta. Bo ke, si bo ke Señor, bo por. Ken mas ke bisa Señor awe meinta, Señor, bo por kambia mi sirkunstanshanan. Si bo ke bo por kura mi, Señor. Si bo ke bo por saka mi dje pos aki di aflikshon. Si bo ke bo por saka mi dje problema grandi aki ku mi mes en ke mi mes ta den, o Dios. Si bo ke bo por kura mi, obviamente. Buig su dilanti i yama, obviamente. E ta mira bo yama di sinsero bo kurason, obviamente. Yama e number ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un. Pero awor den e mitad e homber ke bin den e multitud i di no importa mi kiko hende pensa, ah nan bisa ah te ta su stem. Por eso Señor awe meinta, no ta importa mi nada den e multitud Señor, bo ke bisa Señor, Señor ta mi. Si bo ke, bo por kambia mi sirkunstanshanan. Ken bo ta awe mente? Resa ku fe. Mi ta belian den studio awe mente, tres bia ocho, sero dos sero sero, òf tres bia ocho, sero un sinkuenta i sinku. Bo ke bisa Señor awe mente, Señor, si bo ke, bo por. This is your moment. Hesus ta presente awe mente. Ruman, bon dia, felis meinta. Herman, Dios bendiciona bo. Bon dia, mi Señor ruman. ta mi. Si bo. bo ke, pa medio di bo grasia. Oh Señor. Bo por. Bo por, Señor. Oh, mi sa, Señor, awemente mi sa ku bo por. Ken mas, awemente, this is your moment. Hesus ta pasando. Den e multitut aki ta bo chèns di bisa, Señor, ta mi. Si bo ke, Señor, bo por, awemente bo gritu. P'esei mi ke bo bis'é tambe ku bo palabranan, Ta mi, Señor. Si bo ke, bo por. Ruman, bon dia. Ruman, bon dia. Bon dia, Aishel bendishon. Bon dia, mi ruman. Konta bo nòmber awe Señor, mi por profundamente di mi kurason, mi por, Señor. Konta bo Den bo nòmber. mi ta konfia. Konta bo nòmber awe mente, mi ruman. Itelka. Awe mente, Itelka ke bisa bo, Señor, si bo ke, bo por. Kema ki bisa Señor awe mente, Señor, bis'é. Kise si bo por hasta kai na bo rudia na bo kas awemente i yama e numbernan ku nos tin di telefòn bisa Señor kere Dios awemeinta Dios un Dios di kompashon mi mes ta sinti awemeinta Señor si bo ke bo por no duda pa yama awemeinta Ruman bon dia felis meinta Hello bon dia. Hello bon dia. Bon dia mi ruman. Si mi si mi ke. Kon ta bo nomber awemente? Maura. Maura ke bisa bo awemente señor. Si bo ke señor bo por. Ken mas e ta kina awemente ke bisa bo si bo ke señor bo por. Ken mas bis'e awemente mi ruman pa medio di fe. Kon ta bo nomber mi ruman? Alo bon dia mi nomber ta Elvis Girigori. Kon ta bo nomber? Elvis Girigori. Señor Elvis ke bisa bo awemente bis'e awemente señor si bo ke bo por. Ke bis'e Awe mi ta Señor, si bo ke, bo por. Señor, mi ta buig mi Oh, kurason Señor, dilanti yes di Lord. trono di gracia, mi Yes Lord. Oh, Dios. Señor, si bo ke, Yes. bo por. Mi konfiansa, Tata, papia awe meinta, si mi ke. Rumannan, tur di boso ku por awe, bin buig. Bin buig den e Su presencia ta keda. Bin buig den Su presencia awe meinta. Bin aki na Radio Delta awe den e tempu di awe sali bo bin kontra tiempo. Bin! Bin buig awe. Ruman, bon dia, felis meinta. Bon dia, mi Bon. nomber ta Elly. Mi ke. Señor, awe Elly ke bisa bo Señor. Mi ke. Si bo ke, Señor, bo por. Awe mi ta uni ku Elly, Señor. Si bo ke, bo por, Señor. Ken mas awe mi? This is your day. Toke kurason di Jesus awe meinta, toke. Bo por yama e numbernan na mi ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tambe ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un. Ken mas ke bisa Señor toke su kurason awe meinta? Ruman, bon dia. Alo, bon dia. Bendishon, ruman. Bon dia. Nos ta yamando di parti di Bon Futuro. Oh, si Señor. Amen. Juni Genaro Valentin, Danilo Merced, nos tur e blognan aki wòrdu bendishoná glorifiká den nòm di Señor. Oh, Pa por bin Señor. kambio. Nos rumannan den blog seis, ruman Nar, ruman Stasia, ruman Kenworth, i muy spesial pa nos ruman Michael Martina tambe, Oh, e si bo ruman. Señor. Ku Dios sigui bendishoné i Ilumine e por sirbi di animá nos kurason nos. Oh. Nos keda riba e kaminda korekto. Oh ruman, awe Señor ke bisa bo. Señor, ta nos orashon ku awe meinta, Señor. Blok seis, blok ocho. For di SDKK nan ke bisa bo awe, Señor, si bo ke, bo por hasi nan kompletamente nobo i limpi, Señor. I mi sa ku awe meinta bo kontesta ta, Ruman Juni, si mi ke. Danilo, si mi ke. Ken Watt, mi ke. Nar, mi ke. O Dios, awe meinta. We worship you. Bo a ripará e palabra adorashon. Despues mi invitá bo awe meinta, bini mente di adorashon. Bo a ripará ki ora, ki ora e kos a sosodé. Ora nan a buig su dilanti, hasi plan pa bo tei prepará un djis. Un bia mas e number den telefòn bo por yama tambe ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. I tambe number tres bia of ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un. Pero awe this is your day. Mi ta invita bo mente bai na bo telefon kaminda e ta i bisa Señor mente Señor si bo ke bo por. I mi ta konfia Dios awe mente su kontesta si mi ke. I esan ku den e publiko. Den e publiek ta bisa bo meinta, Señor, mi ta yama publicamente bisa bo, Señor, si bo ke bo por. Tambe, ruman, bon dia. Si, Señor, mi por, mi ke. Konta bo nomber, bo meinta. Daisy. Daisy. Daisy ke bisa bo meinta, Señor, si bo ke, bo por, no tin nada imposibel. Awe la buig bo dilanti, ta buig su kurason bisa bo, Señor, mi tin mester di bo. Si bo ke, bo por. E gritu ei sinsero un bia mas, mi rumannan stimá. No importá bo kondishon, Señor no ta rechasá e gritu sinsero di kurason ei. Ken mas? Bon dia, mi ruman. Bon dia, ta posibel ku mi por entregá mi tambe buig dilanti Señor? Ami Kon ta William. Obviamente William ke bisa bo Señor. E ta dobla su rudianan bo dilanti i bisa bo, Señor, si bo ke, bo por libra mi. Si bo ke, bo por hasi mi limpio, Dios. Si bo ke, awe bo kambia tur mi sirkunstansia. Si bo ke, pasobra no tin nada imposibel pa Jehová. Bo sabi di manera e hòmber di dios, Señor, mi no ta laga bo bai si bo no bendishoná mi, Señor. Si bo ke. Ruman, bon dia, felismente. Bon dia, mi nomber ta Naida, si mi ke. Tata bo mente Naida ki bisa bo Señor si bo ke Señor bo por y su oracion ta cu mente bo conteste si mi ke. Mi ke invita hopi di boso awe mente tur di boso cu por bin cu bo sirba fo'i bo ser awe mente den e awa ser no importa cua ta e circunstancia yega na e sala aki centro aki. Ke mi den presensia di Hesus ta. I awe den e momento di orashon nos lo buig dilanti Dios. Henter e sala aki lo dobla den adorashon dilanti Dios. I nos lo bisa, Señor, si Bo ke, Señor, Bo por. I nos ta konfia Dios awe mente i rèk su man riba bo i bisa bo, Si, mi ke. Tur ku por bin, bin. Sali bo bin na momento aki. Nos ta na Radio Delta, Kaya Coronel Kai Winkel, Kaya Togoro for di Goosieweg pa Marinier Kazerne. Pero mi tin un par di number mas siendo ku no por yega, pero a bisa Señor, Señor, mi tin mester di bo, Señor. M'a sinti bo presencia, mi sa ku bo ta presente den e studio en Radio Delta, Señor. Den e multitud mi por sinti bo presencia, Señor. I awe ami ke bisa bo, Señor, di henter mi kurason, mi ta kansá di e lepra aki, mi ta kansá di e malesa aki, sirkunstansha aki, loke ta kosando mi doló, tristesa, bèrgwensa, Amargura, Señor, si Bo ke, Bo por hasi mi liber. Bis'é mi dinter Bo kurason, ruman, bon dia. Aysel, bon dia. Bon dia, mi Aysel, ruman. awe mi ke tira mi kurpa abou Oh, si, Señor. representando e penshonadonan, tur e penshonadonan, anto kobradónan di AOV, ku un tempu ta sentral den pais, pero awor aki nan ta pusha un banda manera leproso. Ke mi ta pidi Señor tene miserikòrdia di Tur di nan, anto mi ta uni tambe ku SDKK, tur eidenan, tur ku a ser eskluí. Aishel, bo sa dikon? Pasobra tin un pasashi den Beibel ku mi a lesa pa mi fortifiká loke ku bo a bisa wei den leprosonan, kaminda ku ora Señor ta tin pueblo ta pasa hamber, no ta tin niun solushon. Pero jammer mi no ta kòrda kua pasashi. No ta tin niun solushon, Anto hasta rey a bisti paña i saku. Anto Oh, sí, Señor. Señor a papia e ora ei ku su, ku su representante, ku a representá e pueblo, so ora rey a entregá, Amen. anto, sí. Anto e ora ei a bisa nan ku nan lo haña bendishon, pero nan no a Oh, sí, keré. Pero ta tin un Señor. par di leproso afó Oh, na sí, stat, ku Señor. nan haña un inspirashon Correcto, aiser, sí, nan a bai Señor. Yega na un pueblo ku Señor a laga e pueblo ei hui bai laga tur nan kos Korekto, pasobra si. Señor mes a saka sonido. Anto e leprosonan si Si, a Señor. sinti e loke ku Señor por a bisa e pueblo. E Oh, leprosonan a bira amen. mensahero pa e stat. Oh, Ke mi amen ta tur ku esnan Dios. ekskluí. Dios bendishoná bo, Aisha. Dios bendishoná Mi su ta pidi pa palabra, tur amen ta. ekskluí. Oh, esnan ekskluí, esnan rechasá. Esnan di stempel. Esnan marká ku hende bisa nan un ta sirbi, ku hende deklará un kantidat riba kos. Hende anto ta tin ora bo ta kuminsá fer bo a kere loke nan a bisa bo. Pero awe mi ke pa bo sa, e hòmber ku por kambia bida ke bisa bo, Si bo bisa mi si mi ke, Mi por, si bo toka mi kura. Anto e palabra worship, by the way, e palabra adorashon ta nifiká tira kurpa abou, a prostra dilanti Dios. P'esei awe meinta, di henter bo kurason, postra su dilanti, bisa, Señor, awe meinta, si bo ke, bo por. Touch su kurason awe meinta, He's here right now. Ken bo ta awe meinta? Rapidamente mi tin algun nomber, mi tin dis un shete minuut mas pa mi pasa p'e sala. Bo por sigui e number awe meinta si ocho seis nuebe. No duda pa yama ei, bo por abri bo kurason ku e ruman. Kont'é asta di bo lepra of dje sirkunstansha. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. I tambe ocho seis ocho, ochenta i ocho nobenta i un. Pero den studio live mi tin algun hende bisa Señor awemente, Señor, ta mi si bo ke bo por yama rapidamente awemente pa bo no keda afo. Bo no sa si Jesus ta bolbe pasa mañan. Esaki ta e dia, this is your day. Den studio awemente den e multitud tres bia ocho sero dos sero sero. Tres bia ocho sero dos sero sero i tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku. This is your moment now. Ruman bon dia felis meinta. Kon ta bo nomber mi ruman? Melva? A Melva ki bisa bo meinta Señor si bo ke. Bo por, Tata mi ta úniko na bemeinta. E leprosonan a kuminsá grita huntu, Señor, si bo ke, bo por. Ruman, bon dia, felis meinta. Ya. Bon dia, mi ruman. Haló, bon dia. Si. Kon ta bo nòmber? Por. Susi. Sotis? Susi. Susi. Si. Awe mi susi ke bisa bo, Señor, Señor, si bo ke, si bo ke bo por, Señor. Bo ta meimei di nos awe mainta, bo ta den lugar aki, Señor. I can sense your presence in this place. Mi por sinti bo presencia lugar aki awe mainta, Señor. Si bo ke, Señor, bo por. Ken mas ruman bon dia. Felizmente mi ruman Maritza Gumbs. Maritza ke bisa bo Señor si bo ke Señor bo por no duda pa yama mi tin algun minuut mas rapidamente Señor skucha bo pueblo ta sklama na bo mente ruman bon dia ruman bon Bon dia. dia Dòkter Aisha. Bon dia mi ruman. Mi tambe ke pa asisti nos Si Señor ke e por de mi i mi famia. Rose. Amen. Awamente Rose ke bisa bo Señor bo ta kinan mi ta meta buig bo dilanti Señor si bo ke bo por oh mi ta invita hende awamente oh haleluya mi ta sinti den mi espiritu awamente I feel it in my spirit. Tur di boso ku por sali bo bin. Nos a tin un momento awe kaminda nos lo dobla rudianan den adorashon total dilanti Dios. Henter e sala aki. I nos lo bisa, Señor, si bo ke bo por. Mi por mira e man di Dios ta pasa den e lugar aki bisa mi touch mishi ku hende. Sirkunstansha kambia. Sali bo bin, ruman. Bin ku fe awe meinta, manera leproso aki. Ruman, bon dia. Bon dia, meneer Aisel. Bon dia, mi ruman. Mi nomber ta Ludry. Sí, mi ke. O, awe mi ta ludri ke bisa bo, Señor. Si bo ke, bo por, Señor. O, mi ta bo, bo ta skuchando awe mente, Señor. You are here. You are here, Lord. Your presence is in this place. Bo ta meimei di nos, Señor. You are in this place. Ruman bon dia, felis meinta. Ruman bon dia. Mi pidi Señor si ke bo por. Konta bo nomber ruman. Konta e nomber? Lea. Lea ke bisa bo awe meinta Señor. Mi ta uni ku awe meinta Señor si bo ke. Rèk bo man mishi ku Lea awe meinta Señor. Le ta limpi, le ta kompleto, le ta salbá, le ta librá, o Dios. Do it Lord. Ruman bon dia felis meinta. Bon dia si bo ke bo por. Oh Señor awe meinta si bo ke bo por bo nomber awe meinta oh Manuel ta mi ke bisa bo Señor si bo ke bo por Señor ken mas awe meinta su presencia ta aki nan He is here right now ami no por e si por acaso tin algo imposibel p'e felis meinta mi ruman. Feliz meinta, mi tambe ke bisa Señor, si bo ke bo por. Si ami ke, mi ke. Konta Mi bo nomber ta Nathalie de Jesus. Señor mi ta Nathalie ke bisa bo, si bo ke Señor bo por. Mi ta unico na awe meinta mi Dios, si bo ke touch Nathalie awe meinta Señor. Your presence is here right now. Tin fe esnan ku por, esnan di bo esnan ku por awemente, esnan ku por. Si bo por yega, no duda pa yega. Sa ku tur ministerio wiri pa tur hende. Entonces tin un momento awe ku nos tur ta bai na rudia. Señor su presencia ta aki. I nos lo bisa, Señor, si bo ke. E ora nos dobla rudia su dilanti den adorashon, lo e bisa, Si mi ke. Wak Skritura. Bo sa mi un bia ku un hende dobla su kurason dilanti di Dios, a kai na rodia, a suplik'é tene kompashon, tene miserikòrdia di mi, ku Señor no intervení. Awe mente, Señor, si bo ke, bo por, ruman, bon dia. Bon dia, Señor, si bo ke, bo por. Mi nòmber ta Sherwin. Señor, awe mente. Do it, Lord. Sherwin ke bisa bo, Señor. Si bo ke, bo por, Señor. Ken mas? Mi ta yegando e ultimo ora pa mi pasa p'e sala ora e meinta di maravia. Su presencia ta akinan. Un multitud, O Señor, bon dia. Bon dia, mi ruman. Kon ta bo nomber, mi ruman? Kon ta nomber? Jareili. Jareili. Oh Señor obviamente si bo ke Señor por hacié. Oh obviamente hende ki bisa bo Señor tin hopi hende mester di un toke di bo obviamente Señor. Si bo ke Señor bo por. Ken mas rapidamente prome ku mi pasa p'e sala obviamente invita hende pa yega obviamente His presence is here. Nos a bini ka bon tempo obviamente na rudia. Pidiendo Señor cu si bo ke bo por. Today is a day of a touch. Awe hopi ta bini un toke di Señor ta bin mishi cu bo awe meinta. Mishi cu bo circunstancianan, mishi cu e lepra, mishi caminda ta haci dolor, mishi caminda ta primi, mishi caminda ta pone bo yora. E ta bin touch awe mainta. Si bo por bin ruman. Na Radio Delta, Kaya Coronel Kaya Winkel bin i wòrdu toká awe mainta. Bo ta den lugá aki awe mainta, mi ta bin tuma e último dos yamadanan awe sí pa mi pasa p'e. Ruman bon dia, felis mainta. Bon dia. Bon dia mi ruman. Mi ke ama Dios danki p'e dia. Danki. Si bo ke bo por. Konta bo nòmber mi ruman. Susaini. Konta e nòmber? Susaini. Susaini. Danki Señor. Señor awe meinda Susaini ke bisa bo. Si bo ke Señor, bo por. I mi sa ku awe mei tur a buig bo a toka bo kurason Señor. Tin un mas. Ruman bon dia felis meinda. Marilza, si bo ke bo por. Oh Señor Marilza ke bisa bo si bo ke Señor bo por. Oh Señor oe mei. Awe Señor a bisa mi, tin mas, tin mas ku algu ki bisa, Señor, sirkunstansha ta hasi ku mi no por yega. I ta p'esei mi ta tuma algun nòmber mas via radio i via media. Yama nos tambe numbernan un bia mas, tres bia ocho òf ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. I tambe number ocho seis ocho ochenta i ocho 91. Pero obviamente esnan ku por yega, awe lo no pasa bo forbij. Bin ku bo sirkunstansha. Buig den su presensia ta meimei di nos. He's here, I can feel his presence in this place. Mi por sinti bo presensia den lugar aki awe meinta, Señor. Kom, bin. Awe bo ta bisa, Señor, si bo ke bo por. I mi ta konfia Dios den e momento ei tin un toke den bo bida awe. Bo mi ta beliña na un bia mas, pasobra tin hende ki bisa, Ruman, mi por yega awe seru. Mi tuma algun nomber mas, pero tur por yega sali por bin rapidamente. Ruman bon dia, felis meinta. Felis dia. Felis dia mi ruman. Bendicion. Danki mi ruman. E Dios Todopoderoso ke e por, Diana. Señor obviamente Diana ke bisa bo Señor. Anto mi ruman homber Gilbert ku Gerald tambe, den nomber todopoderoso di Señor obviamente. Awe bo ta e Dios ku a bisa nos e kurason sinsero bo no ta rechasá. E kurason sinsero ku buig bo dilanti bo no ta rechasá, Señor. Su presensia ta akinan. Ken mas ku bisa Señor realmente, Señor, si bo ke, nos ta bin resa pa bo. Djis kirat awe ta bin tin un momento poderoso di orashon. Esnan ku taki i lo buig, mi ta konfia Dios den un instante awe. Sigur nos lo buig i sklama huntu na Señor, mira un multitut di leprosonan. Señor lo hasié. Pero pa esnan ku no por yega ainda, mi ta tuma algun nòmber mas awe meinta, warda tres bia ocho den studio awe meinta, sero dos sero sero i sero un sinku. Ruman, bon dia, felis meinta. Bon dia. Ah, esei a kibra. Ke un mea mas tres bia ocho sero dos sero sero i tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku. Mi ta resa pa bo awe meinta. Nos lo resa pa boso tur awe meinta. Nos ta dobla nos rudianan delanti Dios awe meinta pa e konsede boso. Pa awe meinta bisa bo si mi ke. Ken mas? Rap mi ta tuma e ultimo tres kuaternan awor si. Yama nos rapidamente. Ruman bon dia felis meinta. Bon dia. Bon dia mi ruman. Señor si bo ke bo por. Kon ta bo nomber ruman? Altagracia. Señor Altagracia ke bisa bo. Si bo ke Señor bo por. Yama meinta Señor mi sa ora nos buig bo dilanti awe Señor lo bo bisa siguramente si mi ke mi ta laba bo awe meinta Señor danki ku bo ke danki ku awe meinta bo ke Señor ruman bon dia felis meinta. Bon dia ruman Asher. Bon dia mi ruman. Señor si bo por Mi sa ku bo por, Señor. Mi ta yama bo danki Oh, ku lo bo Señor. hasié. Kon ta bo nòmber, mi ruman? Claudia. Señor, awe meinta. Claudia ke bisa bo, Señor, mi sa ku bo no ta pas'é forbei. Bo no a pasa hende na rudia di buig bo dilanti, ku di entero kurason ta sklama, Señor, si bo ke, bo no a pasa nan nunka forbei. Nas bisa bo tene kompashon, tene miserikordia, ne duele di mi, Señor. Awe mainta bo ta pasando, Señor. Ken mas? Bo por yama e numbernan tambe awe mainta un bia mas, ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un. Hasi plan pa bo tei. Bo hende ki lat no ta nada. Ruman, bon dia. Alo, bon dia. Bon dia. Bon dia, mi ruman. Si bo ke, si bo por. Sharin. Kon ta e nomber? Sharin. Sinceramente Sharin ke bisa bo Señor si bo ke bo por tata mi oracion ta kobe mente bo bisa tur ku ta yamando bo si mi ke mishi ku nan na momento aki Señor. Touch them right now. Toke ruman aki tambe, Señor. Ken mas awe mi bisa, Señor? Señor, si bo ke. Un ta duel bo, Señor, di mira mi asina aki, si bo ke, bo por. Ken mas? Mi ta tuma de ultimo one awe meinta, si, i mi ta invita bo awe meinta den un acto di fe. Awe mi ta desafia, desafia ki mi bo ta challenge Señor, mi ta sali mi ta bai. Manera leprosonan a bai, manera siegonan a bai, manera mama a bai pa nan yunan, manera muher ku sangramentu a bai, manera Zakeo a bai, manera Jairo a bai den krisi, mi tambe ta bai, Señor, i mi ta buig bo dilanti, i mi sa ku lo bo interveni. Bin awe meinta, ruman. Aunke fi tende eksperenshá poder ku Dios ta real, bin na e sala ki sali bo biña awor aki. Mi ta bin resa pa bo. Ruman, bon dia. Bon dia. Bon dia, mi ruman. Pa mi yu hòmber, si bo ke, si bo por, anto su nòmber ta Jorzinho. Jorzinho? Si. Señor Jorzinho, Señor, bo konosé Jorzinho. Si bo ke, Señor, bo por. Awe mainta nos no laga bo bai si bo no bendishoná nos, Señor. Jakob di, Señor, mi no ta lanta for djaki bou si bo no bendishoná mi. Ken mas? Mi ta manda awor si e ultimo nota. Nos tin hopi nomber awe mainta. Hende tin mester di Señor. Señor, bo sa di bèrdat. Bo a mira tur e ku. Bon dia, mi ruman. Felis mainta. Ai solamente djis duna mai e tekst di e pa enkurashá e nan ekskluí leprosonan ta Dos Reinan shete. Anto e Señor a usa Eliseo pa duna e enkurashá e pueblo, pero nan no a keré. Anto e Señor tòg a papia ku e pueblo via e leprosonan, ku a ser un bendishon pa e pueblo. Oh, awe mainta, Señor, papia un bia mas, demostrá bo poder. Hendenan den kualke sirkunstansio, Señor, awe mainta, ruman, bon dia, felis mainta. Bon dia, Dòkter Eisel. Bon dia, mi ruman. Mi tambe ke si mi ke mi por Geraldine Pieter pa mi i mi yu, mi famia. Señor, awe mainta, Dios bendishoná bo. Dios bendiciona bo mi ruman nos ta bai djina aki nos ta bai haci algo masha special pa tur cu ta yama Señor tin un plan cu boso bida ruman bon dia feliz meinta. Bon dia meneer Aisel. Bon dia mi ruman. Si mi ke, mi nomber ta Ludri. Mi a bel caba poco rato nai pero mi ta mi ta sinti asinta malu no cu mi Ok. mi mester. Señor realmente Ludri ke bisa bo mi ta bolbe bisa bo Señor si bo ke. Bo por. Oh, I can feel His presence in this place. Sabe, nos lo reza pa boso. Tabe ta awe, tabe ta un dia hopi poderoso di orashon. Nos lo dedica e servicio aki masha tanto awe na orashon. I si bo por, ruman, mi sa cu awe sera ta cayendo di fo, pero si bo por, bin awe mainta, den e presencia di Jesus, He is here. Oh awe mainta Señor si bo ke bo por bin Señor haci diferencia awe mainta ken mas ken mas tres bia ocho un bia mas ocho seis nuebe bintiun sinkuenta y tambe Ocho seis ocho mi ta laga e dos mi ta bin tuma e ultimo yamadanan den live y mi ta laga e numbernan ey pa awe bo sigui yama y bisa Señor si bo ke and I know bo rende bao su dilanti and no worship and adore him e ta bisa si mi ke oh danki pa bo presencia awe meinta Señor nos a bin pasa e psalm djis. E ultimo dos of tres a bisa, Señor, Señor, si bo ke. Rapidamente a mente ultimo dos of tres. Ku den e multitud bisa, Señor, ta mi Señor, si bo ke. Bo por mi ta buig bo dilanti, Señor. Mi no ke lepra aki mas, i mi sa ku bo tin tur e poder. Ruman, bon dia. Bon dia, Dios bendiciona bo Aishel. Bon dia, mi ruman. Juni Genaro Valentina, blok ocho A. Nos tambe ke den blok ocho A. Oh Un Señor, futuro amén. completo, blou blou, bo water, bo waster. Oh Señor, nan ke awe Blok mainta. ocho, nos tambe ke awe, den nomber di Jesus No di tin Nazaret. nada imposibel pa bo Jehová. Awe nan ke bisa bo si bo no bendishoná mi, mi no ta laga bai. Prepará pa e mensahe aki ratu tambe. No entregá. Djis. Dios bendishoná boso tur. Danki Señor pa bo presensia awe mainta. Danki pa bo palabra awe mainta, Señor. Si bo ke, Señor, bo por. Nos ta prepará. Dios bendiciona boso obviamente. Mi ta motiva be dos numbernan cu nos tin obviamente un bia mas. Pa tur esnan cu no por drenta pero bo por sigui yama obviamente ocho seis ocho ochenta i ocho noventa i un. E ruman lo bin di akuerdo ku bo mainta. E dia ei leprosonan a bini aki, nan di, Señor, tene miserikordia. Nan a buig kai su dilanti i bisa, Señor, si bo ke, bo por. O awe, Señor. Yama e numero un bia mas, ocho, seis, ocho, ochenta i ocho, noventa i un. I tambe ocho, seis, nuebe, binti un, sinkuenta. Miéntras nos ta pasa pa e sala, obviamente, ke mi tur kos lo tuma lugá, nos lo resa pa boso, obviamente, konfia Dios. May God bless you. I tur si por, meimei dje awaseru aki. Anto bo sa speshalmente ora hende pasa opstákulo pa ese Hesus. Ora hende pasa opstákulo Hesus hamas, ora hende kana distansha largu, nan a nan a bai kontra wer, nan a bai kontra tiempo, nan a bai kontra e olanan. Speshalmente ora bo hasi un esfuerso partikular. E muher mi ta penetrá den e multitut, e hòmber ki den mesun kos. Ora bo hasi un esfuerso speshal, bo ta wòrdu rekompensá sigur. Mi sa ku e tempu no ta favorabel pa bo sali. Pero si awe tin un hende ku ta bisa, Señor, mi ta desafiá e tempu aki, mi ta bai kaminda bo ta, e Dios di rekompensa lo rekompensá bo e meinta. Danki pa bo presensia, Señor. Nos ta bon pasa obviamente pa e sala di orashon, sala di e palabra obviamente. Sigui yama e number obviamente un bia mas, ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tambe ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un. Nos ta resa pa mas awe, nos laga bo bai, Dios, i bo ta bendishoná nos. We pray for more. Nos ta resa pa mas awe mente, Señor. We pray for more. Danki, Señor. God, we need more of you. We need more, Lord. We pray for more. Yes, Lord. Danki, Señor, pa presencia. Dios bendiciona bo obviamente. Nos bai den e palabra obviamente. Nos ke invita bo pa bo share e mensahe. I si bo por bai desafia tiempo. Desafia awaceru. Bin buig su dilanti obviamente. Bin kai su dilanti. No importa bo lepra, bo condicion, no importa si ta bo mes a causa circunstancia, bin. I nos ta konfia lo bo lanta limpi, lo bo lanta toká bo e meinta, lo bo lanta liberá, saná, lo bo lanta ku speransa bo e meinta, lo bo lanta salbá bo e mei nòmber di Hesus. Bin. Ku Dios bendishoná bo, sigui mi dos numbernan 869 21 50 i tambe e number 868 88 91. Sí, ok. Sí, ok. Sí, ok. Sí, ok. Felizmente. Dios bendiciona cada un di boso, contento cu boso por a yega. Nos sa cu e awacero a trece un tiki dificultad, pero nos ta confia cu e otronan tambe ta yega awe. Esnan na cas tambe Dios bendiciona boso, cu Dios di tur gloria por ta presente hunto cu boso na e momentonan aki. Mientras cu nos ta bay alaba, glorifica su nomber y nos ta bay comparti e palabra hunto cu cada un di nos. Awe meinta mi ke comparti e versiculo aki cu boso cu ta den Salmo 72, versiculonan 18 19 cu ta bisa, Bendicioná sea Señor Dios, e Dios di Israel, kende so ta hasi maravianan. I bendicioná sea su nòmber glorioso pa semper, i ku henter tera ta wòrdu yená ku su gloria. Amèn i amèn. Bendicioná bèrdat sea e Dios ku nos ta sirbi, e Dios ku meresé tur onra i tur gloria, e Dios ku awe meinta parsele bon pa lanta nos, pa duna nos rosea di bida i ku nos por ta akinan. Ku e Dios di gloria e por kompañá kada un di boso tambe den boso bida. Awe meinta nos ta bai alabá Señor, nos ta bai glorifiká Su nòmber i p'esei mi ta yama mi ruman Barsi dilanti pa huntu nos bai alabá nos Dios. Masha danki ruman Rosella. Gloria a Dios. Dios ta bon. Ki bo ta bisa awe meinta? Mi di Dios ta bon. Ki bo ta bisa? Si Dios ta bon pa bo, bisa amen. Amen. Ki maravilloso Dios nos tin. Awe meinta, un meinta sumamente bendishoná. E mihó lugá ku bo por ta, pa skohe bon. Hesus riba dia e dia aki. Semper Beibel ta bisa Hesus tabata den e tèmpel. Amèn? Anto ora bo bini den e kas di Dios, bo ta risibí bendishon di Dios. Bo sa dikon? Ken por bisa mi dikon? Pasobra Dios ta bendishon. Anto Dios ta huntu ku nos. So e bisa, kaminda dos òf mas reuní, einanan mi ta huntu ku bosnan. Ken ta kere obviamente ku Dios ta kinan huntu ku nos pa medio di su Spiritu Santu? Amèn. Pasobra meskos ku un hember di awa, ora bo hinka bo man aden, bo man mester sali muhá. Asina tambe ora bo bini na e kas di Dios, bo mester risibí bendishon di Dios. Pasobra Dios ta bendishon. Dis is tin hende bini den presensia di Dios sin haña bendishon. P'esei awe meinta bo ta bendishoná. Bisa bo mes, Mi ta bendishoná. Amèn. Bo ta bendishoná. Dios a traha hende, ora a traha hende di hende ta bendishoná. Amèn. Awe meinta un meinta sumamente bendishoná. Bo ta sali mesun kos. Kanta pa halsa Dios. Ora bo halsa Dios, Dios ta halsa bo. Kanta ku ánimo. Ya? Asina bo tambe ta risibí e bendishon di Dios. Nos a bini awe pa halsa e nòmber di Dios, pa bendishoná e nòmber di Dios. Duna Dios e mehor. E Sabat Ta dia di fiesta ku Señor. Amen. E nos ta pidi rumannan kariñosamente por fabor laga nos lanta para pa nos por entrega e servisio di kanto den man di Dios. Nos ta resa, O nos amante i bondadoso Tata Celestial, nos Señor i nos Dios, alabá sea bo nòmber awor i pa semper. Señor, bo ta grandi i elevá, un bon Dios. Nos ta gradisí bo pa e dia djawe, Señor, ku bo a pone un dia liber ku nos por bin adorá bo, Señor, pa nos bin festehá huntu ku bo. Ta entregá e servisio di kanto den bo man pa bo dirigí el e manera abo so por. Ta pidi bo bendishoná kada ruman aki presente i tambe mi ta pidi bo, Señor, pa apresurá paso di e rumannan ku ta na kaminda. Pa nan tambe por bini adorá bo i risibí e bendishon. Danki mi ta yama bo, Señor. Mi ta pidi esaki den e dushi nòmber di Kristu Hesus. I nos ta bisa, Amèn. I nos ta bini dilanti e trono di Dios. E teksto ta bisa. Aserká e trono di grasia di Señor ku konfiansa, pasobra einan bo ta haña yudansa pa tur bo nesesidatnan. Amèn. Amèn. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta pa mi admirá bo bunitesa i santidat. Be mas. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta pa mi admirá bo bunitesa i santidat. I bis'é, i bisa bo ku mi ta stima bo. I bisa bo ku mi ta adorá bo. Bis'é awe menta. I bisa bo ku mi ta stima bo. I ku abo ta tur kos pa mi. Ban dilanti e trono trobe. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta pa mi admirá. Nos ta admirá bo, Señor, bunitesa i santidat. Be mas dilanti, dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta pa mi admirá. Pa mi, mi ta admirá bo, Señor. Ki bon Dios bo ta. Tesa i santi. I bis'é duro awe mainta. Ok, bis'é. Bisa bo ku mi ta stima. Oh Señor, nos ta stima bo. I bisa bo ku mi ta adorá bo. I bisa bo ku mi ta stima bo. I ku abo ta tur kos pa mi. Un bes mas, ban dilanti e trono. Dilanti di bo trono. Oh, nos ta bini, Señor. Mi ke pa mi admirá bo, Señor. Ki bunita bo ta, ki precioso bo ta. Sa i santidad dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta pa mi admirá bo bunitesa i santidad. Oh, bis'é ku bo ta stim'é. Mi ta stima bo, Señor. Ki bon Dios bo ta. Mi ta adora bo, Señor. Bo ku mi ta stima bo. Ku abo ta turko pa mi. Bo ta turko, Señor. I ku abo ta turko. Oh, mi ta stima bo, Señor. I ku abo ta turko pa mi. Oh, ki bon Dios nos tin. Ta tur kos pa mi. Un aplauso pa Dios Tata hoy mainta, amen. Ki bon Dios nos tin. E ta bandona nos nunca. Nos no tin falta di nada. Pone nos fe den dje, amen. Nos Dios ta bon. Aki mi lucha diaria ta pa keda semper serka Señor. Amèn. Esaki mester ta nos lucha, pa keda semper serka Señor. Pasobra ora bo ta huntu ku Señor, lo bo tin falta di nada. Amèn. Aki mi lucha diaria ta pa mas allá, mas allá mi alcanza y semper ta mi oración pa ta mas cerca, mas cerca. Mi. Anto mi ta bisa, Señor, yuda mi. Señor, yuda mi a boria mas aya mi alcansa loke mi mira awor pa Un dia, un dia mi por al Deseo. Deseo nunca mi no tin Mes caminda mi keda Ma semper mi ta desea Pa sigui subi mas Anto Señor yuda mi Mi awor ya Pa mas aya mi alcansa loke mi mira awor pa fe un dia mi por alcanse. E mundo aki mi ke vense mas ke enemigo nunca ke ma mi fe yama mi e bon lugar di mas aya mas Señor yuda mi pa mi yega yuda mi awor ya. Señor, yuda mi. Señor, yuda mi awor ya. Pa mas aya mi alcansa. Loke mi mira awor pa fe, un dia mi por alcanse. Cuanto di bosan ta pensa mesun cos cu mi? Mi pensamentu ta esaki, cu nunca mas lo mi bandona Jesus. Cuanto di bosan ta bisa mesun cos? Amen. Ki bon Dios nos tin. Dushi consuelo maña den Jesus. Esta dushi. Meneer Dr. Aisha Licene sa bisa. Ora bo lanta meinta fei soño, ta bin meneer un avalancha di problema riba bo. Amen. Anto resiña nos, wak na Jesus. Pone tur bo carganan riba Jesus. Amen. Anto bo ta haña un consuelo, mi ta haña un paz, mi ta haña un speransa, mi ta haña victoria, mi ta haña forsa. Ora mi pone mi carganan riba Jesus, mi ta haña un dushi consuelo. Amen. Amen. Dios ta bon. Dushi consuelo tin den Jesus. Oh, ki yudansa! Ki yudansa haña den dje. Tur mi pikanan el a kita. Nanse di nobo, nanse di nobo, purifica. Ta mi historia, ta mi canción. Alaba Jesus, alaba Jesus. Alaba. mi somete, lo mi somete i perfectamente siguié, perfectamente sigui su luz. Lo mi confia semper den Hesus. Lo mi siguié. Bo ta siguié? Hasta Oh, ta mi historia, ta mi historia, ta mi canción. Alaba Jesús, alaba Jesús, duro rabai. Ta mi historia, ta mi canción. Alaba Jesús, tur ora bai. Pas lo mi haya den su I le duna mi gran proteccion. Lo mi spera semper resa te ora cu mi. Ok, tur hende, alaba Jesus awe meinta huntu swai bo man. Ami oria ta mi cancion. Alaba Jesus, tur ora bai. Ta mi historia, ta mi cancion. Alaba Jesus, tur ora. Ta mi historia, ta mi cancion. Alaba Jesus, tur ora bai. Ta mi historia, ta mi cancion. Alaba Jesus. Tur ora bai. Aleluya! Aleluya, mi dushi Jesus. Un aplauso pa Jesus si bo ta stima Jesus awe meinta. Si Jesus ta bon pa bo bisa gloria a Dios awe meinta. Amen. Ki maraviyoso Dios nos tin. Bo ta salba pa gracia. Amen. Pa locual Jesus a haci pa bo. Un aplauso pa Jesus awe meinta. Ki bon Dios nos tin. Amen. Ruman bisa mi, bo ta stima Jesus? Si bo ta stima Jesus, bisa aleluya. Dios ta bon. Grandi bo ta Jesus. Laga tin goso den cas di Señor. Señor di sea semper contento. Amen. Señor mi Dios, mi alma ta alaba bo, tu creacion ta ensalza bo. Estrellanan, estrellanan, e luna i e solo, tur ta bo obra grandi. Ok, tur hende, alaba Señor. Si mi ke alaba bo, mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta, grandi bo ta, grandi bo ta. E biento suave, e biento suave ta supla tur dia, mustrando nos con grandi ta bo amor. Alab'é, sí, alabá bo, oh mi Dios. Oh grandi bo ta, grandi bo ta, grandi bo ta, grandi bo ta. Alab'é, si mi ke alabá bo, oh mi Dios. Oh grandi bo ta, grandi bo ta, grandi bo ta. E ora mi. Ta corda bo mi por de de tal si Con mi Jesus a muri pa picanan Con mi Jesus a muri pa picanan Pa mi por haya paz y gran Oh, alab'é awe meinta. Si mi ke alabá bo, mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta, grandi bo ta. Aleluya! Si mi ke alabá bo, mi Dios. Oh, grandi bo ta, Señor. Grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi ke a. Oh Señor, tur honor i gloria. Tata, grandi bo ta. Danki pa bo amor. Danki pa bo gracia. Danki pa bo Yu Jesucristo. Si mi ke a. Mi Dios, grandi, grandi bo ta. Gloria a Dios. Un aplauso pa Dios, amita. Ay, ki bon Dios. Danki Jesus. Bo sa ku Jesucristo ta e héroe di mas grandi den henter universo? Un aplauso p'e, amita. Gloria na su nomber. Señor Jesucristo, ki bon Dios nos tin. E merece tur honor y gloria. Yawemende ku tur bo amor pa Cristo Jesus, dun'é tur honor y gloria. Mir'é na e cruz pa bo, tumando e castigo cu abo y ami merecé. E lansa den su custia, e clabunan pasá den su man, corona di sumpia batí den su cabes cu mester ta riba abo y ami su cabes. Era tum'é na nos lugar, pa nos por haña paraiso na su lugar. Amen, pa gracia. Awe cant'é awe meinta. Bis'é bo merecé tur honor y gloria. Amen. Bo merecé gloria y e honra. Alza bo man, cu nos man alza na bo, Señor, nos ta adora bo so. Bo merecé gloria y e honra. Ku nos man alsa na bo, Señor, nos ta adorá. Grandi bo ta, bo ta hasido di milager, no tin niun manera bo, niun, niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasido di milager, no tin niun manera bo, niun manera. Alsa bo man. Ku nos man alsa na bo. Nos ta. Bo merece gloria i e honra. Ku nos man alsa na bo. Nos ta adora. Bis'é, Grandi bo ta, bo ta hasido di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasido di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Mi ta duna bo gloria, mi ta duna bo honra, duna bo alabansa. Bo ta digno, oh Señor, mi ta duna bo gloria, mi ta duna bo honra, duna bo alabansa. Bo ta digno, oh Señor, mi ta duna bo gloria. Mi ta duna bo honra, duna bo alabansa. Bo ta digno, Señor. Bo ta digno, bis'é. Bo ta digno, Señor. Bis'é awe menta, bo ta digno. Bo ta digno, oh Señor. Bis'é, bis'é, si bo ta sinti bien, bis'é. Bo ta digno, oh, bo ta digno, Señor. Oh, bis'é, bo ta digno, Señor. Bo ta digno, oh, Señor. Bo ta, oh, bo ta digno, Señor. Bo merece tur honor y gloria. Señor. Un aplauso pa Jesús, obviamente. Un felis mainta. Ku e Dios di Abraham, Isaac i Jacob por bendishoná kada un di boso awe mainta un bia mas. Awe mainta un mainta nobo. Un mainta kaminda Dios a permití ku nos kada un por tin rosea di bida. I tin motibu sufisiente pa yam'el e danki. Pasobra mainta, segun nos tabata lanta, tin otronan ku a hala nan último rosea. Ki bon Dios nos ta sirbi ku nos kada un por ta akinan awe mainta. Awe nos tin un versíkulo ku tin algun persona ku a yama na radio durante di e programa i e versíkulo aki mi tambe ke les'é awe mainta. E ta den Mateo ocho, versíkulo ocho. E ta bisa lo siguiente, Hesus a baha for di riba e seru i un laman di hende a siguié. Anto, a sosodé ku un hòmber ku tabata sufri di lepra a bin serka Hesus. El a hinka su rudia su dilanti i bis'é, Señor, bo por kura mi, si bo ke. Hesus a saka su man mishi kuné i bis'é, Mi ke, sea kurá. Mesora e hòmber a kura di e lepra. Awe mainta mi sa ku e lepra aki por ta hopi kos den nos bidanan. E lepra aki por ta bo situashon awe mainta. I awe mainta Hesus ta pasando den e sala aki tambe pa e por bisa bo ku e ta sana bo. Pero awe mainta bo tin ku dal e stap di fe. Bo tin ku kere awe mainta ku si e ke, e por. Anto awe mainta meskos ku e hòmber aki, mi ke invitá kada un di bosnan pa nos ban serka Hesus. Pasobra e ta na kòntròl di kualkier situashon ku ta tumando lugá awe mainta den bo bida. Awe mainta e hòmber aki a konfia, anto ata Hesus a san'é. Kiko ta imposibel pa e Dios ku nos ta sirbi? Nèt nèt nada. Tin ora nos ta deskurashá riba kaminda. Tin ora situashonnan ta hasi nos hopi doló. Tin ora nos ta asta haña miedu, kual nos sa ku no ta di Dios. Pero e situashon ta bira asina difísil ku ta buta ku nos ta kai den e situashon ei di miedu. Pero awe mainta, ta un mainta nobo, un mainta nobo ku Hesus, un mainta kaminda ta bai hasi pa bo loke bo no por hasi pa bo mes. Awe nos tin un par di persona ku a yama ku nan tambe ta den e situashon di e hòmber ku e lepra i nan tambe ta pidiendo Señor pa hasi algu pa nan. Awe nos tin Celsa. Celsa awe mainta mi ke pa bo sa ku Dios a skucha bo. I bo tambe a bisa Dios awe mainta ku si e ke e por. Anto Dios ta bai hasié pa bo. Nos tin Astrid tambe awe mainta ku a yama pa medio di fe i a pidi Dios pa hasi algu p'e si e ke. Nos tin Helka tambe awe mainta. Nos tin Susaini. Siguramente Señor ke, paso Señor no ke pa nos ta den e situacion cu nos ta. Señor ke pa nos yega y alcansa camindanan nobo cu e tin prepara pa nos. Camindanan cu nos wowonan no a mira, ni no a subi ni na nos pensamento. Cosnan cu Dios tin prepara pa cada un di nos. Nos tin Moura tambe awe mainta cu pa medio di fe a yama. Nos tin Elvis Girigori. Nos tin akinan tambe Elly cu ta pidi Dios mescos cu e leproso awe mainta e tambe ke wordo sana. Nos tin Juni Genaro, Danilo Merced di blok seis y blok ocho. Awe mainta nos sa ku Dios ta pasando einan tambe i ku nan lepranan tambe lo wòrdu saná. Nos tin akinan Kenward ku tambe a yama awe mainta pa pidi Dios pa hasi algu den su situashon. Nos tin akinan Naida i tambe nos tin Daisy i tambe William. Mi ke pa bosan kada unu sa awe mainta ku Dios a skucha boso. Mi ke pa bosan kada un sa awe mainta ku Dios ta na kontrol di e lepra den bo bida. Nos tin e penshonadonan ku awe mainta tambe tur ta bai na rudia dilanti Dios. Paso esun ku no por bai na rudia, esun ku ta drumi riba nan kama awe mainta, mi ke pa bo sa ku e rudia di bo kurason tambe ta konta awe mainta. I bo por dobl'é dilanti Dios paso Dios sa tur kos. Nos tin akinan Maritza ku tambe ta pidi Dios meskos ku e leproso. Nos tin Melva i tambe Suzy. Tur pa medio di fe awe mainta nan a yama pason nan a pidi Dios pa hasi algu. Nan tur a bisa Dios awe mainta, Si bo ke, bo por. Nos tin tambe kinan Rose ku tambe a bisa Dios awe mainta, Señor, si bo ke, bo por. Nos tin Ludri. Ludri sa ku bo fe lo sana bo meskos ku e leproso awe mainta. Nos tin Lea tambe ku pa medio di fe a bin serka Hesus. Nos tin Beverly. Beverly sa ku Dios ta na kontrol. Nos tin akinan Natalie de Jesus i tambe Manuel. Hendenan ku awe mainta a entregá Dios un bia mas e situashon, pa medio di fe, lesando, tendiendo kiko Dios a hasi p'e leproso, kon ora ku e leproso aki a pidi Dios pa kur'é si Dios ke, i Dios a bis'ele, Bo ta kurá. I awe mainta sa den bo situashon, mi ta keda bisa esei, den bo situashon kon desesperante ke por ta awe mainta, Señor ta bisa bo, bo ta saná. I si bo kere esei, lo e sosodé tambe den bo bida. Nos tin akinan Sherwin, ku tambe ta pidi Dios den su situashon. Nos tin Mavilsa, sa ku Dios. a skucha boso kaba. I es mas, e ta bisa den su palabra tambe ku promé ku nan yama, yama kontestá. Paso promé ku nos yama, ya e ta na altura kaba kiko ta sosodiendo den nos hogarnan. E ta na altura kaba kiko ta sosodiendo den nos kas, den nos kurason, den nos situashon. Ke mi awe mainta, promé ku bo a disidí di drecha pa bo bin akinan, promé ku bo a disidí di abri bo radio pa bo skucha, sa ku e sa kaba kiko ta bibando den bo kurason. Nos tin Diana tambe awe mainta. Nos tin akinan Charitey, nos tin Jarzinho, nos tin Geraldine, nos tin Altagracia, tur e personanan aki pa medio di fe bahando na nan rodia awe mainta y pidiendo Dios pa haci un diferencia den nan bida, pidiendo Dios mescos cu e leproso y awe mainta Señor a rek su man. Awe mainta mi ke pa bo di cera bo wowo un rato y pa bo sinti con Señor ta rek su man y mishi cu bo den e situacion cu bo ta. E sa tambe cu e no tin cu rek su man pa bo kere. Y awe mainta e sa cu si bo ta aki den nan ta pasobra bo a kere caba. Y bo sa caba cu e loke cu e tin cu haci e ta haci'e pa bo. Pero awe mainta, awe mainta un mainta nobo. Un mainta totalmente desconoci pa bista humano, pero conoci pa e cu ta Dios. Awe un bia mas e ta rek su man riba bo. Awe un biaha mas e ta toca bo situacion. Awe un biaha mas mi ke pidi bo pa abo confia Dios den bo situacion. Nos tin akinan tambe Ludri cu tambe a yama awe mainta y cu tambe ta confia Dios den e situacion. E tambe ta confia Dios pa e Lepra ku tin su tras. Nos tin Claudia i tambe nos tin Juni Genaro. Kada uno e mainta pa medio di fe nos sa ku nan a kere ku Dios ta kapas di hasié pa nan. I p'esei kada un dje nòmbernan aki ku awe mainta a yama i a pidi Dios pa hasi un diferensha pa nan. A yama awe mainta ora ku nan a skucha ku e hòmber ku tabata sufri di lepra a bai serka Hesus, i Hesus na su turno ora ku e hòmber a bis'é, Bo por kura mi si bo ke. Hesus a saka su man i a mishi kuné i a bis'é, Bo ta kurá. Sea kurá. I awe mainta, kada un dje personanan aki, inkluyendo esnan ku ta skuchando na un di e medianan, inkluyendo esnan den e sala awe mainta, awe Hesus ke bisa bo ku bo ta kurá. Bo ta kere esei awe mainta? Amen. Nos ta ban resa pa kada un dje personanan aki i tambe pa bosnan awe mainta, pa e prome parti di orashon aki, pa esun ku ainda no ta kere, pa Dios por permitié kere. Un kos mi kere tabo awe mainta, mi ruman, kere i lo bo mira. Hopi bia nos ke mira pa nos kere, pero esei no ta fe. Awe mainta, kere i Dios lo permití bo mira. Laga nos resa. Amante i bondadoso Tata, Jehová Dios, abo ku ta biba den alturanan di shelu, bendishoná ta bo nòmber awor i pa semper. Tata Santu, awe mainta mi kier a halsa kada un di e petishonnan aki, Señor. Kada un dje nòmbernan aki ku a yama awe mainta, Señor. Manera e leproso awe mainta, nan tambe, Señor, ta bini serka bo i ta bisa bo, Señor, si bo ke, Bo por hasié pa nan, Señor. Tata Santu, tambe kada un di e personanan den e sala aki, Señor. Kada un ku ta skuchando awe mainta, Tata Santu. Señor, nos tur ta bini serka Bo, paso nos sa ku si Bo ke, Bo por, Señor. Awe mainta, Tata, pa medio di fe, nos ta sinti Bo mannan riba nos, Señor. Pa medio di fe nos ta sinti Bo mannan den nos situacion awe mainta, Señor. Pa medio di fe, Señor, nos sa cu Bo ta tocando nos, Señor. Tata, laba, limpia, purifica nos mente, nos alma y nos curason awe mainta, Señor. Tata, tur loke cu ta stroba nos awe mainta, nos ke pidi Bo, Señor, pa Bo por kita nan, Señor. Paso si Bo ke, Bo por, Señor. Tata, awe mainta, nos cada un ta bin cerca Bo manera nos ta, Señor. Tata, nos no por skonde nada pa abo. Kua doló ku nos tin awe mainta, Señor. Kua situashon ku nos ta enfrentando, Señor. Kua famia ku kisas nos a pèrdè. Kua kasá ku a bai, Señor. Kua yu desobedesido awe mainta, Señor. Tur, Señor, nos sa ku Bo sa. I awe mainta, Señor, nos ke presentá tur e lepranan ei serka Bo, Señor. Tata, laba nos i limpia nos, Señor. Hasi nos hendenan nobo, Señor. Tata, esnan ku tin lágrimanan na nan kara awe mainta, Señor, seka nan, Señor. Pasobra nos sa ku si Bo ke, Bo por sek'é pa nan tambe, Señor. Tata, no permití ningun persona awe mainta keda den mesun situashon ku nan ta, Señor. Mesun kos ku aba libra e leproso aki, awe mainta, libra nos, Señor. Awe mainta, Tata, hasi nos kurason pareu na esun di Bo, Señor. Tata Santu, awe mainta permití ku por tin un unshon nobo den e sala aki, Señor. Permití un unshon di Bo Spiritu Santu, Señor, por move den e sala aki, Señor. Por toka situashonnan, Señor. Por toka esnan na kas tambe awe mainta, Señor. Esnan awe mainta, Señor, ku nan mannan ta alsá na Bo, Señor, paso nan no sa mas. Nan no ta komprondé mas, Señor. E situashon ta doloroso, Señor. E situashon aki nan no por biba kuné, Señor. Pero, Señor, awe mainta, si Bo ke, Bo por, Señor. Hasié un bia mas, Señor. Bo yunan ta warda Bo, Señor. No sa ku nada ku bo a primintí, bo no a keda sin kumpli. Hasié un bia mas den nos kada un su bida, Señor. Nos sa, Señor, ku bo por. Nos ta kere awe mainta, Señor, ku bo a hasié kaba. Nos ta yama bo danki awe mainta, Señor, pa loke ku nos no a mira ainda, pero ku nos ta kere pa medio di fe ku bo a hasi kaba. Danki Señor. Danki Tata Santo. Danki pa tur locual bo a haci bo ta haciendo den e nomber sagrado di bo Yu Cristo Jesus. Amen. Ruman Barcy, bo ta acompaña nos den un alabanza? Laga nos lanta para cariñosamente. Ya mi oh Señor, cu bo gran unción. Bin, Spiritu, bin. Purificami, lavami, renovami, sanami, oh Señor. Ku bo poder. Purificami, lavami, renovami, sanami, oh Señor. Ku bo poder, bo poder. Purificami, lavami, renovami, sanami, oh Señor. Mi ke ta di bo so. Oh Señor. Mi ke ta di bo so. Oh Señor, mi ke ta di bo so. Awe mainta nos tin otro peticionnan. Rumannan por sinta. Y si bo tin un peticion cu bo ke tira den e kar di oracion aki, bo por haci ainda. Nos tin akinan pa Ruth ku ta pidi pa restaurashon kompleto. Ruth, awe bo petishon tambe ta den e kaha di orashon. E kaha kaminda nos tin testimonionan. E kaha kaminda nos sa ku kada un dje petishonnan aki Dios a bin ta kontestá. Nos tin orashon pa Magali ku ta pidi orashon p'e i su yunan. El a pèrdè tres ñetu i su mente ta kansá. Magali awe mainta mi sa ku palabra di hende no ta sufisiente. Awe mainta mi ke pidi Dios pa permití su spiritu di konsuelo konsolá boso kurason. Awe mainta mi ke pidi Dios Magali pa un dia e bolbe duna bosnan e alegria bek. Nos tin akinan orashon pa famia Paulina i famia Winster i tambe pa famia De Jesus. Mi sa ku tin hopi dje petishonnan aki tambe ku a drenta ku ta pidi Dios mesun kos ku e leproso. Kisas nan no a drenta via di studio pero via di un di e liñanan di orashon i nan petishon tambe ta igual. Nos tin Shareidis ku ta pidi Dios pa éksito den su estudio i pa su yu por komportá su mes i pa su ñetunan i tambe pa koleganan ku tin ku ta malu. Nos tin Ruth ku ta pidi Dios dun'é éksito den tur kos e por. Esei ke mende ku e ta bolbe bisa ku si Dios ke, Dios por. Nos tin Astrid ku ta yama danki na Dios pa orashon kontestá, pa sanashon di famia, yunan i tambe e ñetunan. Nos tin akinan señora Ruth ta pidi Dios pa e tambe ta ok. E ta pidi Dios i e ta bisa Dios tambe, si abo ke Señor, lo mi bai ta bon. Nos tin Solaika tambe be mahinta ku ta bisa orashon pa su kas di famia pa Señor hasi e trabou pa Señor hasi ku trabou por tene miserikòrdia di dje ku por yega pa e por yega na iglesia. Solaika, Dios sa tur kos awe mahinta anto sa ku Dios sa esaki tambe ku esaki ta algu ku bo ta pidiendo Dios Pa basta tempu i Dios lo bai hasiele pa bo tambe. Stelly tambe ke. Esei Stelly yama bisa ke tambe ke. Nos tin blok ocho A, Juni Balentin, Non Alexina, Erika Angustina, Danil Merced di blok ocho A kompleto ku ta bisa Dios si Dios ke Dios ta hasié pa nan tambe. Nos tin Zaina ku ta pidi pa orashon pa proseso di su pianan. Zaina konfia Dios ke tu bai awe mainta manera e leproso i sa ku si bo bis'ele lo e hasiele pa bo. I awe mainta si e ke e por. Konfia tambe ku e ke i lo e bai hasié pa bo. Nos tin un bròder ta bisa, Señor, si mi ke i mi sa ku bo por. Awe mainta hopi hende konfiando Dios den e situashon, den nan lepra ku nan tin. I Dios ta pará habrí wardando pa kada un di nos sigui bin tresé serka dje. Nos tin orashon pa Monique pa Dios san'ele tokando su kabes. Tokando Monique di su kabes te pia. Monique, Dios ta bai hasiele pa bo tambe. Awe mainta di sigui spera. Awe mi ke reta bosan pa spera un tiki mas. Djis un tiki mas, paso hopi bia nos ta deskurashá nèt ora ku falta un tiki mas. Awe mainta mi ke reta bo pa warda e tiki ei, pero wardando den orashon. Nos tin orashon pa Timothy ku Dios toka su kurason i ku asina e por wòrdu salbá. Importante, pasobra nos por pidi tur kos, pero ora Dios duna bo sabiduria bo ta kuminsá pidi otro. Anto e loke ku bo ta pidi otro ta pa Dios salba bo. Pasobra nos por tin tur kos akinan riba kara i tera. Pero al final, kiko ta pasa ku nos? P'esei ta importante pa nos ta salbá. Ta importante pa nos ta na lado di Hesus. Pasobra ta e so por hasi pa nos loke nos no por hasi pa nos mes. Nos tin Señora Eleonora ta pidi pa su yunan i spesialmente pa Quincy ku a kumpli aña awe. Dios bendishoná bo Quincy ku añanan di bida i tambe bon salú pa bo disfrutá di dje. I siguramente Quincy pa Dios por mustra bo e plan ku e tin ku bo bida awe mainta. Nos tin un señora tambe ta pidi pa Sulivien i Kiona pa Dios bendishoná nan i hasi nan liber. Awe mainta hopi persona pidiendo pa liberashon i nos ta konfia Dios ku boso ta esun por hasi liber awe mainta. Kua kadena ku tin bo mará awe mainta ta Dios so por lòs esei den nòmber di Kristu Hesus. Awe mainta nos ta kere esei pa bo tambe Sulivien ku Kiona ku Dios ta bai hasi el'e pa boso. Nos tin Rodolfo i Necia ku tambe ta bisa si Señor si bo ke bo por san'é i tene misericordia di dje i di su ser kerinan. Rodolfo i Senia Dios a skucha we mainta. Si ba yama we mainta ta paso ba kere kaba ku Dios ta bai hasié anto Dios ta bai hasié di bèrdat. Señora Naida tambe ta pidi Señor pa sana su kurason i al'é serka di Señor. Sigur Naida ta un petishon ku Dios lo bai kumpli kuné tambe, pasobra e ta bisa pidi i pidi segun su boluntat santu i lo e hasiel e pa bo. Nos tin Sherwin tambe ku ta pidi Dios pa pas i pa libr'é di depreshon ku ta strob'é den tur área di su bida. Sherwin, awe mainta sa ku si bo pidi Dios, si bo kere tambe, bo ta un hòmber liber awe mainta. Nos tin aki na otro orashon pa un tanchi ku no por kana, pa bendishoná boka di su boka di trabou di su yunan ku nan kontrakt ta bai terminá. Awe mainta ku Dios por proveé pa nan, pa nan por haña un kontrakt nobo tambe i asina nan por sigui supli nan nesesidatnan propio. Nos tin un señora ta pidi orashon pa su wowo ku tin ku e tin ku bai operá. I awe mainta nos ta pidi Dios pa e señora aki tambe i sa ku dòkter riba tur dòkter ta Jehová Dios. Anto e lo ta esun ku lo t'ei presente den e operashon tambe. Nos ta konfia esei. Mi ta spera un bon resultado pa mi kasá e luna aki. Esaki ta un persona ku tambe a bisa ku e ta spera un bon resultado. E resultado no ta konosí pa nos, pero e ta konosí pa Dios kaba. Nos tin petishon pa orashon pa Janine Grovel pa gradisí Dios kada dia di nobo pa Janine ku mi ta ah pa e Janine ku mi ta awe. Sigur Janine sa ku Dios ke pa nos keda gradisí. Yama danki den tur situashon. I awe Janine sa ku Dios ta kontentu tambe na e momentu ku nos bin pa yama danki. I si bo ta yamando Dios danki pa e Janine ku bo ta awe, sa ku Dios ta bai sigui hasi pa bo loke nan ku no a subi ni na bo pensamentu awe mainta, Janine. Nos tin petishon pa orashon pa sanashon pa Yuri Rosa i orashon pa su mama i tambe pa su tata. Yuri sa ku e petishon ta bai den e kar di orashon un dis aki kaminda nos ta bai als'é dilanti Dios su trono di grasia. Nos tin Astrid ku un petishon pa orashon pa sanashon, orashon pa Edith i tambe pa meneer Henriquez. Nos tin akinan tambe un pabien na Shurens Kamambi aya na Hulanda ku a kumpli un aña mas di bida di parti di su mama Signalda Felipa ku ta yama Señor danki pa Shurens Kamambi su bida. Awe mainta nos ta presentá Shurenska mami tambe dilanti Dios su trono di grasia, yamando Dios danki pa tur esnan ku a kumpli aña awe mainta. Awe mainta nos ke yama Dios danki pa nan bida i nos ke pidi Señor awe mainta pa permití ku kada unu por konosé e plan ku Dios tin ku nan bida awe mainta. Pa kada unu awe mainta por wòrdu toká dor di e Spiritu Santu di Dios riba nan fecha natal i asina nan por haña e unshon nobo di e Spiritu Santu di Dios riba nan kada un su bida awe mainta. Nos tin Rodolfo i Necia ku tambe ta pidi Dios pa orashon pa mami ku a kumpli un aña mas di bida. Pa un miembro di La Virgen Rosario i espesialmente pa su kasá. Awe mainta nos ta ban presentá kada un dje e petishonnan aki dilanti Dios su trono di grasia. medio di fe awe mainta nos a tira tur den e kar di orashon. I despues ku e leproso a yega serka Hesus, anto ku Hesus a san'é, awe mi ke enkurashá bo ku un versíkulo den Yòb ocho, versíkulo bintiun ku ta bisa, Un aña riba un dia e lo bolbe laga bo hari, i lo bo bolbe kanta di alegria. Sabe mainta ku kualkier sea e lepra ku bo tin, Awe Hesus ta bisa bo esaki tambe, Ku un añ i un dia, mi no sa ki ta dia, e por ta ora bo sali for dje porta aki, pero e ta bai hasiel pa bo. E ta bai duna bo bo alegria bek. E ta bai buta sonrisa bek riba bo kara. Kere esei awe mainta, i nos ta ban resa. Ruman, awe mainta, e presensh di Señor ta kinan. No ta bon ku ora hende a bin na Señor, wak den Skritura, kai na rudia su dilanti, bisa, Señor, mi no por mas. Tene miserikordia di mi. Tene kompashon di mi. Nunka Hesus a pasa nan forbei. Awe-mente mi ta invitá nos tur den e sala aki, nos ta bai dobla rudia, nos ta bai kai na rudia. Bo tambe ta den e leproso aki. Pero awe-mente na rudia nos ta bai konfia Dios. E no ta bisa bo forbei. Nos ta bai resibi e nòmbernan aki, pero awe-mente ruman Nash, nos ta bai konsagrá tur den e sala aki na Señor. Segun nan kai na rudia awe, Señor lo bisa, Si mi ke. Rèk su man. Si awe mente bo ke Señor toka bo, kai na rudia. Konfia Señor, bo ta wòrdu toká awe manera nunka promé den e nòmber. Laga nos tur ban na rudia bo e mèrdia. Amante bondadoso Tata, Jehova Dios eterno, alabá i glorifiká ta bo nòmber awor i pa semper. Señor, awe mainta abo a skucha nos kada uno. Awe mainta, Señor Dios, kada un dje petishonnan ta konosí den bo bista, Señor. Awe mainta, Tata, mira nos kada uno na rudia bo dilanti, Señor. Tata, manera e leproso a yega serka bo, el a tira su kurpa abou, Señor. El a tira su kurpa abou i el a bai na rudia, Señor, p'e por a roga bo, Señor, pa bo hasi un diferensha p'e. Señor, el a bini serka bo i asina nos kada un ta bini awe mainta ku nos lepra, Señor. Tata, nos sa ku e ta konosí pa bo, pero awe mainta, Señor, nos ke dal e stap di fe aki, Señor. Nos ke bin bo dilanti. Nos ke tira nos kurpa abou, Señor. Nos ke roga bo awe mainta, Señor, pa bo hasi algu nobo pa nos kada uno. Señor, nos ta sinti bo unshon awe mainta den e lugá aki. Señor, toka nos awe mainta, Señor. Toka nos situashonnan, Señor, pasobra bo konosé nos situashon awe mainta, Señor. Abo sa di e mama ku ta sklamando pa su yu. Abo sa di e kasá ku ta sklamando pa su esposo òf esposa, Señor. Abo sa di esun ku ta sklamando pa su salú. Otro sklamando, Señor, awe mainta pa su finansa. Otro sklamando pa situashon den su hogar ku e no por biba kuné. Otro pa abuso ku ta tuma lugá. Otro pa maltrato ku ta tuma lugá, Señor. Tata Santu awe mainta, si Bo ke, Bo por, Señor. Tata rèk Bo man riba nos situashonnan, Señor. Toka nos situashon awe mainta, Señor. Tata purifiká nos. Laba nos, limpia nos, Señor. Tata no permití ku awe mainta ora nos sali for dje lugá aki nos sali mesun kos ku nos a drenta. Pero abo, Señor. Laga nos kuminsá un página nobo ku bo, Señor Dios. Tata Santu, nos sa ku tur kos ta deskonosí pa nos, pero alabá i glorifiká ta bo nòmber, pasobra seka bo e ta konosí, Señor. Tata, awe mainta, laba, limpia i purifiká nos mente, nos alma i nos kurason ku e sanger di Kristu Hesus. Awe mainta, Señor Dios. Bisti nos bo armadura di lus. Bisti nos bo armadura spiritual, Señor. Tata, permití pa bo angelnan por keda kampaná rònt di nos den tur situashon, Señor. Unda ku nos por bai, Señor, no laga nos mannan bai, Señor. Awe mainta nos petishon ta, Señor, pa bo tene nos duru, Señor. Ba skucha otronan ta pidi pa nan salbashon, Señor. Tata Santu, salba nos den bo Reino, Señor. Tata, nos ta gradisí bo pa e Sabat Santu aki. Danki, Señor Dios, ku nos por ta huntu awe mainta. Ku nos por uni awe mainta pa gradisí bo, Señor. Ku nos por uni awe mainta pa yama bo danki. Ku nos por uni awe mainta pa trese nos petishonnan serka bo, Señor. Danki pasobra nos sa ku nunka bo a ninga. Danki pasobra nos sa ku nunka bo a laga nos na kaya. Danki pasobra nos sa ku semper bo a kontestá orashon, Señor. Awe mainta nos ta pidi bo, duna nos e frutanan di bo Espíritu Santu, Señor. Duna nos, Señor Dios, bo pas, bo amor, bo misericordia, bo masidumbre, bo dominio propio, Señor, bo pasenshi, Tata. Duna nos awe mainta sabiduria pa nos comprende ora cu abo ta bezig den nos bida, Señor. Laga nos comprende y duna nos e pasenshi cu nos mester tin, pasobra pasenshi ta un fruta di bo Espíritu Santo, Señor. Duna nos bo pasenshi awe mainta, Señor. I laga kada prueba ku nos ta pasa den, Señor, nos por keda hisa nos kara i mira na laira i mira di unda nos yudansa ta bini, pasobra nos yudansa ta bini di Abo ku a kria nos kada uno awe mainta. Señor, palabra ta falta nos ora nos bin dilanti un Dios grandi manera Bo. Awe mainta nos ke keda gradisí Bo, Señor. Nos ke keda gradisí Bo pa kosnan ku nos a mira i tambe pa kosnan ku nos no a mira ainda. Pasobra nos sa ku abo ta permití tur kos obra pa bon pa esun ku ta stima bo i ku ta yamá segun bo propósito, Señor. Awe mainta nos ke presentá e orador tambe bo dilanti. Señor, bendishon'é na un manera spesial. Kompañ'é, Señor. Skondi'é tras di bo krus. Permití, Señor Dios, ku kada un palabra ku sali for di bo, bo, su boka, Señor, por ta palabra ku ta bini direktamente for di abo, su trono di grasia. Señor, ungié awe mainta un bia mas. Ungié awe mainta un bia mas, Señor. I papia atraves di dje ku bo pueblo ku ya ta sintá pa skucha bo, Señor. Hasi nos oidonan sensibel pa nos por skucha bo bos awe mainta. Ta nos orashon, nos gradisimentu i nos petishon. No pasó tin nada bon den nos, Señor. Pero den e nomber sagrado, e nomber poderoso, e nomber riba tur nomber cu ta e nomber di Cristo Jesus, nos Señor. Amen. Señor Dios, su presencia ta aki na mi sa di bo. But I feel the presence of God in this place. E presencia di Dios den e lugar. Y awe manera nunca por mi quiero roga Dios duna comprendemento pa comprende mensahe djawe mainta. Mi ta pidi Señor awe mainta pa tur esnan ku ta mira, tende, kompartí e mensahe aki. E tin marka un diferensha entre bo viktoria òf bo frakaso. E tin marka diferensha entre bo éksito, bo logro òf nò. Bo salbashon eterno òf bo perdishon eterno. Awe mainta, Señor, mi tin mester di bo, Señor. Señor, bo tin di papia awe mainta, Señor. E tema aki ta kompliká, pero bo ta bai revelá kosnan awe na bo yunan. Bo ta bai hasi nan liber awe mainta, Señor. Spiritu Santu na e momento aki. You are here. Holy Spirit, move in this place. Spiritu Santu, baha ku unshon fresku na momento aki, Señor. Baha den lugar ki awe mente, Señor. We need your presence. Duna komprondementu dje palabra ki awe mente, Señor. Bo a bisa nos ku Spiritu Santu tin hopi kos ku bo disipelnan no por a karga. Ma ora Spiritu Santu bin, lo e revelá nos asta e profundidatnan di Dios. Yahweh mainta, Señor, bo ke hiba nos den e profundidatnan di Dios. Nos ta kana e kaminda aki Yahweh mainta temblando hasi, Señor, pero sabiendo ku bo ta meimei di nos. Hasi bo mes konosí den e lugá aki. Have your way in this place. Do it, Lord. Mi ta alabá bo e mainta, Señor. Den e nomber di Jesus. Amen. Awe mainta e pa e próximo minuutnan lo mi ke papia ku bo di e tema No stop di bringa. No tira serbete den rim. No stop di bringa. No stop, no sali for di e lucha. Pa fuerte ku e bataya ta, pa grandi i poderoso ku e lucha ta, pa temibel ku e enemigu aki ta, no stòp di bringa, pasobra den tur e kosnan aki bo ta mas ku vensedor. Awe mainta mi ta papiando for dje buki di Romano kapítulo shete, Un dje kapítulonan pa hopi hende inkomprendibel, nan no sa di kiko apòstel Pablo ta papia, nan ta komprendé, pero nan por kabe komprendé e lucha aki. Ma Dios yuda bo komprendé Su Palabra realmente. Den un forma speshal mi ta pidi Dios awe p'e habri nos komprendementu pa komprendé e mensahe profundo aki. Ku lo trese liberashon. E ruman ke bisa wei mainta segun e ta resa di hopi hende mester di liberashon. Hopi hende bo ta bisa bo mes no sa mas. Si Dios no bin aden hasi bo liber bo por ta liber. Si Dios no interveni bo ta bisa wak mi a usa tur mi rekursonan, tur mi manera, tur loke mi tabata por, pero e lucha aki mi no por gan'é. M'a usa forsa e boluntat, m'a skucha mensahe, m'a hasi orashon, m'a bai psikologo, psikiatra, m'a bai tur kaminda, m'a kai na rudia. Pero mi sa mas kon gana e lucha aki. Romano kapítulo shete, e título di e kapítulo aki ta E lucha kontra piká. Yamablemente e lucha kontra debilidat, e lucha kontra tentashon, e lucha kontra nos mes karakter. E lucha pa bisa mi no kier ta asina aki. E lucha mi no kier ta hende depresivo, hende debil. E lucha kontra bo mes of piká ku ta den nos. Romano kapítulo shete. Nos kuminsá lesa obviamente Romano, pone tekstnan pa mi. Romanonan kapítulo shete. Nos ta kuminsá lesa versíkulo dieskuater. Romano kapítulo shete. Romano kapítulo shete, nos ta buskando e tekstnan awe mainta. Si bo tin bo Beibel, tambe habri bo Beibel. Les'é Romano kapítulo shete i mi ta kuminsá lesa versíkulo 14. Nos ta ban lesa awe mainta Beibel, awe ta un mensahe tekstual, osea mi ta bai predikando tekst pa tekst i laga Skritura interpretá su mes. Nada di mi. Di Señor obviamente. Apòstel Pablo ta skibi asina aki, despues e ta skibi den Romano kapítulo tres, e ta skibi di kon nos tur a peka i ta falta e gloria di Dios. Pablo ta bisa ku niun hende por hustifiká su mes dilanti Dios. I e ta bai terminá den kapítulo seis kaminda ta papia ku e hende awor mester wòrdu krusifiká ku Kristu. Nos mester wòrdu derá ku Kristu pa deshasí dje kurpa di piká. E ta papia di boutismo i nan kaminda e hende ta wòrdu derá ku Kristu, muri kuné i pa resusitá kuné den un bida nobo. I ora ei, despues di papia di e hende ku wòrdu krusifiká ku Kristu, e hende wòrdu derá ku Kristu, e apòstel Pablo di nos e ora den Romano kapítulo shete, I e ta deskribí un lucha ku mi ta sigur awe mainta hopi di nos por identifiká kompletamente kuné. Romano kapítulo shete, versíkulo dieskuater. Pasobra nos sa ku e lei di Dios ta spiritual. Lei di Dios ta bon, pero lei di Dios ta mas ku simplemente e letra, e lèter di e lei, sino e lei di Dios ta tambe e spiritu di e lei. Ku rason Hesus ta bisa, Ta pará skirbí, Lo bo no mata. Esei ta e letra di e lei, mi ta bisa. Ma bai na e spiritu di e lei, ma ami ta bisa bo awor. Ken ku dis yama su ruman bobo? Ken ku yama su ruman kens, estúpido, enfin, kualke insultá su ruman, meresé fièrnu. Hesus ta bisa ora e letra dje lei ta bisa, Lo bo no kometé adulterio, lo bo no drumi ku e muher di bo próhimo. Ma e lei di bida spiritual Hesus ta bisa, pero ami ta bisa bo, bo no ta letra mas. Kualke ku dis mira un muher òf un hòmber den su kurason i dese'é ya a peka. Awe mi di papia bo di e lucha di paden. E lucha kontra nos mes. Beibel ta bisa ora ku lei di Dios ta bon. Lei di Dios ta pa nos atendé. Lei di Dios ta pa nos siguié. E ta pa nos felisidat, pa nos tin bida eksitoso i pa e ta bai pa un dia durante eternidat. Ma Pablo ta bisa, Mientras ku e lei di Dios ta bon, e ta bisa tur e kosnan bon ku mi mester hasi, e apòstel Pablo ta bisa, pero ami ta di karni. Ami ta di karni. Anto mi ta bendí, oh, komo esklavo òf katibu di piká. Pablo ta bisa lei di Dios ta bon, pero ami mes ta un katibu di piká. Mi por lòs fei piká. Mi no tin forsa riba piká. Lei di Dios ta bon. Bo sa un adikto ke mendi no ora bo no tin forsa mas. E adikto na sigaria no, e no tin poder riba e sigaria. Lei ta bis'é no huma, e mes ta bisa no huma, e ta proponé pa no huma. Ma e karni ta bisa bo ta huma. Tòg anto bo no tin poder pa bo stòp di huma. Anto en bes di huma awe, yena kualkier debilidat ku bo tin, kualkier tentashon ku bo tin, kualkier rasgo di karakter ku bo tin, kualkier kos den bo ku bo ta bisa, Mi no ke ta asina aki. Tin hende wen bo ta rabia lié, tin hende yalusí, envidia, tin hende luchando ku kualkier adikshon, bisio. Tin hende wen mainta, bo bo ke ta meti den redashi. E tur e kosnan ei Pablo ta bisa, pero ami ta di karni, bendí komo katibu di piká. Versíkulo diesinku. Romano shete diesinku. Ban versíkulo diesinku. Dikon? Vers diesinku. Pasobra loke mi ta hasi, obviamente Dios nos pone bon atencion, bo no perde nada na dje mensahe aki. Pablo ta bisa, pasobra loke mi ta hasi, mi mes no ta comprende. E ta papiando komo abo konfundí awe maente. Mi sa tin hopi kristian konfundí, tin hende eifó konfundí, tin hopi hende konfundí. Pablo, un un hòmber ku Dios a toka, bash'é abou for riba su kabai, e bisa, Ta mi ta Hesus. E ta bisa, Loke mi ta hasi, mi mes no ta komprondé. Pasobra Mi no ta praktiká loke mi kier hasi, ma mi ta hasi eksaktamente loke mi ta aboresé. Mi ta bisa mi mes, Mi no ke huma, mi no ke bebe, mi ke sigui zundra mi yunan, mi ke sigui maltratá mi yunan, mi ke sigui ke boka ku mi tin aki. Mi ke sigui kibra hende mas. Mi ke ta homber yalurs aki mas. Mi no ke ta muher kompleha aki mas. Mi no ke ta hende meti den redo aki mas. Mi no ke ta homber i muher debil den relashon ku mi no ke aki mas. Mi no ke. E ta bisa wak, pasobra, pero loke mi no ke, ta eksaktamente esei mi ta hasi. Ki bo ta hasi? Ora den bo tin forsanan ku ta pone bo hasi eksaktamente loke bo no ke. Eksaktamente, bo a primintí bo mes, mi no ta zundra mas, mi no ta insultá e kasá aki mas. Ma algu ta pasa, bo ta bis'é kon ta henter su bieu, bo ta yora, bo ta lamentá, Dikon mi no ta huma mas? Bo ku e lastu bòter di whisky òf di ròm, mi sa ke bo ta gusta bebe, ba spata den muraya! Awe ta e último bia, Guinness stout, mi sa ke bo ta bebe, dale den muraya, spat'e! So awe mi ta pone un krus, un dònder, si bo ke bisa asina ei. Mañan a ta bo na chino ta kumpra e mesun bòter ku ayera ba spat den muraya. Kiko bo ta hasi ora den bo tin forsanan kontrario, forsanan fuerte ku bo ta bisa es mi no ke, pero e forsanan ei ta lucha kontra bo. E awe ta sabi ku tur di e luchanan aki Laga mi bisa bo menta, bo no ta bo so. Bo no ta bo so. Tur hende tin su lucha, mi tambe tin di mi. Bo no ta bo so. Tende apostel Pablo aki, den e buki di dos Korintios diesdos, e di, Tin un kos den mi, tin un sumpiña Den mi karni, den karni, karni ke men e parti debil, e parti humano di mi. E tin un sumpiña den mi karni. E ta manera un angua di Satanas ku ta pui mi. Un kos ku mi no ke, Pablo ta bisa. E ta manera un bofta di diabel. Paske mi un bofta di diabel? Ora bo kabe faya diabel ta bisa bo, ah, ma keda ta cristian bo di bo ta. Ora bo kabe hasi loke bo no mester hasi, diabel ta bisa, ah, no cristian bo di, un bof ku diabel por tir'é na bo kara. Pasobra tin bia ta hasta den sekreto loke ta pasa, ta pasa, ku niun hende sa. E tin un bofta. Di tin un sumpiña den mi karni. Awor Pablo no ta bisa kua ta su sumpiña, ku ta primi ei. Pasobra di kada ken di su sumpiña, bo sa kua ta di bo. Bo sa kua ta di bo. Un Pablo di dje, Mi a pidi Dios kit'é fo'i mi. E di ku mi, Mi grasia ta basta pa bo. Pasobra den bo debilidat mi ta mustra bo mi fortalesa. Pablo a rekonosé ku den dje e no tin poder pa saka e sumpiña ei. E ta bisa e ora ei, Pasobra mi ta hasi eksaktamente loke mi ta aboresé. Vèrs dieseis. Ma si mi ta hasi Exactamente loke mi no ta desea di haci, mi ta bay di acuerde cu e ley di Dios ta bon. E ley ta bon bon. E ta si of no? No mata, no horta, no cudisha, no lanta falso testimonio, no adultera. Ta cos tan bon toch? Ley ta bon. Vers diesshete. Vers diesshete. Ma awor, no ta ami ta esun ku ta hasié. Oh, awe si mi a brua akinan. Bo ta mi brua? Pasobra dje a banda, bo ta hasi loke bo no ke. Dje aki banda, bo ke hasi boluntat di Dios. Dje aki banda, bo ke viktoria. Ma den bo tin un kos ta bisa, esta dushe kos aki ta. Bo ta ku mi? Djaki banda bo ta bisa, djaki banda un stem ta bisa bo, esaki no. Le, ma esta dushe kos aki ta, pa malu ke ta, si ta dushi, bo ta ku mi? Pablo bisa awor, no ta ami ta esun ku ta hasié. Mi ta kere Pablo no sa ni ken e ta mas. E di pasobra mi ta mira den mi karni, e di un ta mi ta hasié, ma piká ku ta biba den mi. Yahweh mainta, nos tur nasé di muher di Adam i Eva, piká ta biba den nos. Nos tin naturalesa pekaminoso, un inklinashon natural pa hasi kos robes. Ken a siña e mucha ei? Ora bo un robes e ta drai wak bo. Ken siñ'é? Ken siñ'é? Piká ta den nos naturalesa, den nos DNA. Bijbel bisa, dor di Adam, piká a pasa na tur hende, pasobra tur a peka i ta falta e gloria di Dios. E dia awo Pablo bisa, Un ta mi mas, sino e piká ku ta biba Den mi, den mi, oh, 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 confusion, confusion, bo ke hasi boluntad di Dios, bo ke hasi loke ta corecto, bo no ke hasi nada, bo a priminti, oh, tin di nos tin hasta bisa, Señor, for di tal dia, bo a skibi tur e cos ku bo no ke mas, bo a tira nan den caha di oracion, bo a tira aki den nombernan, ey, bo a hasta delete un hende ku bo no ke mas, bo a delete, ruman. Pero mañan ata bo ta click su nomber ta save su number atrobe. Bo ta bisa, bon ta ki kanto, ki ta ken mi ta? Tin un piká ku ta biba den mi. Anto e ta biba den mi. Diesocho awor Pablo a sigui bisa, vers diesocho, Romanos shete diesocho, obviamente mester ta importantísimo. Pasobra Mi sa ku no tin nada bon ta biba den mi, esta na unda? Den mi karni. Ke mi tin un karni ku no tin kos bon den dje. E ta deseá maldat, e ta gusta maldat, no tin kos bon ta biba den dje. Pasobra tin un deseo di hasi bon. Awor den bo mes tin deseo di hasi bon, ma dje den karni un tin nada bon ta biba. No, very confusing. Den mi, mi ke hasi bon, ma den mi karni un no por produsi nada bon. Pasobra Pablo ta bisa, e deseo ta presente, mi ke, pero den mi karni mi no tin niun forsa pa hasi loke mi ta desea. Isn't this frustrating? Tjene frustrá bo mainta? Of bo tabata frustrá? Beke frustra? Awor laga mi si mi man halto tambe aki. Pablo di ami ta hefe di pekadornan. Ta Pablo ta skibi kinan. Ta e homber santo ta skibi. Vers 19. I by the way, bo sa no? Rekonosé bo kondishon di Dios. Dilanti Dios, tu rekonosé bo kondishon gewoon. By the way, David, hòmber grandi di Dios, hòmber grandi di Dios, hòmber ku a basha Goliatnan abou, hòmber ku a derotá gigantenan, hòmber ku Beibel ta bisa bo tabata lucha no kontra kontra ber, skùr ben for e otro. Spiritu di Dios ta riba dje. Bo ta ei? Hòmber ku ora Saul, spiritu malu bai riba Saul, no? Hòmber ku ta kanta, toka alabansa, spiritu santu ta, spiritu malu ta bai. Ma e hòmber aki un por a kontrolá su mes. Ta mira un muher ku no ta di dje. En bes di bai guera, ku no ta di dje ta baña. E ta bis'é, nan ta bis'é, Rei bo ta. En bes di den guera, rei ta bisa David, ta bisa, Trese e muhé ei pa mi. O, nan ta bisa, Se, rei, un momento, rei ta muher kasá e ta, di bo soldá den guera. David sa tòg, amo konosé boluntat di David ta bisa, Den mi úniko, trese e muhé pa mi tòg. Esei ta piká, trese e muher ei pa mi tòg. E ta drumi kuné. E muhé ta sali na estado. Hòmber di Dios, David, pa tapa su piká, bo kon kruel piká ta? Bo no tin kontròl riba dje. E por a vense gigante, e por a bisti, e por a vense reusnan, e por a vense kolebra, e por a vense, pero den dje Bo sa kita duru, bringa bo mes mal deseonan. I tin mes fácil bringa deseo den den otro hende, bringa esnan di bo wak si bo por. Tin mes sa wak hende demasiado by the way. Kuminsa wak nos mes un poko. Wel David no por a bringa deseo aki. Ta manda buska e muher ei. Ora e muher manda, e ta manda buska e muher, e muher ta bini, e ta drumi ku ne. Amo ta sigui gaña. Pa aparentá ku no ta su yu, e ta bisa nan, Manda buska kasá djòmber ki den guera tresé palasio. Bo ta Tresé palasio. Pasobra e hòmber lo bai bai kas, ta bisa nan, Bai bo kas, bai drumi ku bo señora. Anto ora e yu nanse, lo parse ku ta un yu di di ocho luna, lo ta bo yu. Bo ta Ku malu. Bo ta kunda kiko men ora piká den hende? Piká un hòmber di Dios, un hòmber ku a basha gigante abou ku a bisa, Den nòmber di Señor mi ta bin. Ma e debilidat pa saya, debilidat pa muher, e por a vensé. Ora e hòmber aki no ke bai su kas, wak ki piká ta hasi den David aki? David a bisa e hòmber aki, David a hasi un fiesta. Duna e hòmber di kome i bebe, bo sa, lag'é bebe basta, mi sa ke el a bebe anochi. Bebe fuma, bo sa ora nan ta fuma tin ora nan ta kla pa esekuta, AMLO ta bai su kas, bai su kas bai durmi ku su señora. E hòmber ta bisa, no, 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 mi por ta fuma, mi por ta bebe, mi por ta betra, pero mi ta bai, mi ta mi pais ta den guera. Ora David mira kos aki, piká den David. David tin rabia. Un hòmber ku sa boluntat di Dios. Un hòmber ku sa. David a yega, David a bis'é gewoon. David a bisa e un enan tende aki, e hòmber aki tin mi kansá. Mi ta manda e hòmber aki guera, mi ta mete te dilanti den guera. Mi ta dun'é un karta pa e bai ku e ofisial di guera. Pone te dilanti den guera. Wak unda piká ta yega ei. Pone te dilanti den e guera pa e muri. Mi ta imaginá mi ora e hòmber ta kana bai ku e karta ei David. Ora e hòmber ta kana bai ku e karta ei, ki ta pasa den su kurason? E hòmber ta bai ku un karta, e hòmber ta muri den guera. David ta tuma su kasá. Pa mira kon leu piká ta hiba hende. Ke hòmbernan di Dios. Bo mira, bo mira, ocho hòmbernan di Dios, Noe kabe drenta arka. Ata di ta bebe fuma ki ta blo su nota si bo chinchi ku su yu na banda. Lucha kontra piká no ta fásil. By the way, mi tin di bisa bo awe, ta te ora nos wòrdu librá di e karni aki lo bo ta librá. Miéntras nos ta biba riba tera, niun kristian bisa, si bo, si bo no tin lucha, kere mi ruman, mi no ta kere bo. Si bo bisa mi bo ta strong, bo no tin niun tentashon, no tin nada di debilidat, mi no ta kere bo. Bo tin lucha ku mentiroso. Bo ta gaña, bo ta gaña. Òf bo ta fake. Bo ta fake manera fariseonan. Pero. Tur berdadero yu di Dios tin lucha asta den su karni, mi ke bisa bo. David di bisa e ora ei, versíkulo diesnuebe, versíkulo binti e ora ei, versíkulo binti, versíkulo binti. Ai, si mi ta hasi eksaktamente loke mi no ke, anto no ta ami ta hasié mas, sino pekado biba den mi. Pablo ke mi awor mi ta komprende mi mes, ma mi sa ne kua ta ami mas. Pasobra mi ke hasi boluntat, tin un ami ke hasi boluntat di Dios? Bo un konfushon aki. Tin un ami ku ke hasi boluntat di Dios? Tin un ami ku ke hasi lei di Dios? Tin un piká den mi ku tambe ta ami ke hasi su kos? Ami sa ni ken mi ta mas. Ami sa ni ken mi ta. Tin un ku sa ken ta mo? Tin ora bo meta ku bo bo mes? Beke si bo mes bo ta puntra bo mes, ken ken mi ta anto? Ken mi ta? Anto di no ta ami ta hasié, ke mi piká ta susuko den mi gewoon. Ma e piká ku biba den mi awe mainta p'esei no akusá bo ruman. P'esei bo se koni por nos por ora bo komprondé lucha aki bo no ta akusá niun hende bo sa. Bo no ta husga niun hende. Ta bo sa te ferfelu pasobra tin un kos ku abo bo ta fuerte den dje pero bo tin bo sumpiña. Anto bo ta blo pa wak e sumpiña di bo ruman sin wak e balki den bo wowo. I nos tur tin nos balkinan den nos wowo. Stop di wak e splinter di bo ruman, wak e balki den nos tur su wowo. Pablo ta bisa ora ei, Piká ta biba den mi, versíkulo 21, ku si ferfelo. Vers 21. Asina mi ta deskubrí e lei. Pablo si tin un lei. Tene un lei ferfelu aki. Tene un lei ferfelu aki. Pone atenshon na e mensahe aki obviamente. Ora mi ta deseá di hasi loke ta bon, lei maldat ta presentá den mi. Mi ta bini mas leu, mi bai mas leu ku bo obviamente. Mi bai mas leu ku bo obviamente. Bai yega, loke pasa bo, bo ta den orashon. Ok? Bo ke hasi loke ta bon. Bo ta den orashon, ta rogando Dios pa algu. Maldat ta presentá den bo mente. Bo ta rogando Dios, na mi fortalesa, pasobra e hende aki tin mi pasenshi den un bòter. Bo ta na rudia, Señor, duna mi pasenshi. E hende aki tin mi pasenshi den un bòter. Ta pasa den bo mente gewoon un dje dianan aki no, mi ta besi homber di un daño. Bo ta ei? Na rudia. Na rudia. Pablo ta bisa, Maldad ta presente den mi hasta ora mi ta resa. Oh, mende ta dualu bai. Elke pasa ku bo, eh? Dualu bai gewoon, ruman. Pidiendo Dios victoria pa algu, mende ta drai bai. E ora ei, vers 22, Romano 22, e ta disi e ora ei, Pablo ta bisa, Segun e hende interior, oh, tin un hende den mi interior. Wak cuanto cu tin den Pablo? Tin pica den Pablo? E di mi tin mira den mi carni? Mi ta mira un ley? Mi ta bisa dje abanda tambe, Tin un hende den e interior, tin un ser den mi interior, anto si un hende interior ei si, mi ta deleitá mi mes den lei di Dios. Ei, esta ban, a veces mi ta confused, mi sa di bo. Ata tin un lei ku ta bisando mi no por, karni ta debel, Ma ei mes den bo, den bo interior, tin un ser ku tin ora bo ta deleitá den se boluntat di Dios. Bo ta yama Dios, danki pa e viktoria. Danki pa e triunfo, Señor. Danki bo a libra mi. Danki pa e. Bo ta ei, bo ta kaba e selebrá. Pero Karen ta bole pòp. Bo ta yama Dios danki djaki banda aki pa viktoria den interior. Karen ta lanta djaki banda bisa bo, si danki, warda bo ta mira. Bo ta ei? Pablo di bisa e ora ei. Den e interior mi ta deleitá den e lei di Dios. Versíkulo 23. Vers 23. Ah, ah, abisí, abisí, brua. Abo, abo, abo ta kla? I'm confused. I'm confused. E di awor, den mi miembronan, ke men den mi interior, den mi paden, den mi mente, tin un ser ku ta deleitá den lei di Dios. Mi ke hasi boluntat di Dios, mi ke, Señor. Ma den mi miembronan, oh oh, di mi kurpa, esta problema, mi ta mira un otro lei. Kua ta bo miembronan di bo kurpa? Bo mester Canada bo man, bo pia, bo wowo, bo orea, bo nanishi i tur bo otro miembronan. Bo ta ku mama mainta tur bo miembronan. Bo sa kua nan ta? Kabes ariba, kabes abou, enfin, tur, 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 den bo otro miembronan, Pablo ta bisa bo mainta. Ok? Ke men bo ta bisa, Mi ke hasi boluntat di Dios, mi no ke mira mas. Un a proponé, Ta te awe mi ta mira pornografia. Ma derepente wowo ta bisa, e ta pasa riba e sitenan asina aki, e ta para ketu asina aki, un sakudimentu, wowo ta mira un short video asina aki, derepente a tabo a sigui klik un video, video dos, video tres, miembronan un ta tende, e ta batayá kontra bo mente. Bo ta ei? Bo a bisa mi no ta tende redu mas! Mi ke sa, no bin konta mi nada! Kolega, amiga, si bo ta bèl mi, bo ta mi redu no, no yama mi mas. Ma ata telefòn, ey mi tin un kayente kayente, esaki si ta, esaki si ta breaking news, esaki ta breaking news. Oh, esaki si mi no por keda, mi, mi, mi kier a yama pero mi, mi, esaki si mi, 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 mi tin di konta bo. Awor tin kos! Awor tin kos! Tende aki! Bo ta korda nos amiga ke kere masha kos? Bo sa ken nan abe kabe kue na aeropuerto ku un kilo? Genevieve yu di No bisa mi, ata kuantu kilo ku kuantu ken ke a pa. Bo ta ei? Bo rena lanta para mi ruman. So bo miembronan ta brua tera. Bo ta mira, bo ta tende, bo ta mira, bo ta tende. Bo santo, e ta lanta den bo karni tur bo mal deseonan. E ta bringa den mi miembronan. Oh, vers 24. Pablo ta bisa bo, awor si Pablo ta sklama den ropa di nos, Ami hende miserabel. Ami tiu hende ke sinti bo miserabel? La mi insa mi mawe mainta. Ami ke sinti mi vare mi ta dos ma miserabel. Miserabel! Algun version bisa ami hende infelis ku mi ta. Ken lo libra mi di e kurpa di e morto aki? Anto mi ke por komprondé palabra e kurpa di e morto. Awe mainta nos ta den un mensahe masha profundo by the way eh. Romano masha profundo. E kurpa di e morto tabata den tempunan di e e romanonan den e promé siglonan. Bo sa si bo mata un hende inosentemente por nada, Bo mata un hende, bo tira un atraco, mata un hende. Paske tabata un dje kodena nan? Tabata un dje kodena nan? Ta kue e kurpa dje hende morto ei, mar'é na bo, mal mará, ku bo no por lòs bo mes fo'i dje. Laga e kurpa ei putri riba bo. Anto e Pablo ke mende wak, tin un tin un kono mi no por los, e ta putri, e ta pone mi ole stinky, e ta pone mi kai den chikei porko, pero mi por los fo'i dje. E di, ken lo libra mi di e kura? Anto bo no tin manera, bo mes no por los bo mes, pero danki Dios e ta puntra bo meinta, ken lo libra mi? Pasobra no ta kiko lo libra mi, so tin bia bo a purba tur kos. Bo a primintí bo mes tur kos. Bo a hasta bisa, Si mi logra, mi ta mi ta bai regalá mi mes esaki. Pero bo no logra. Den mi stop di come chocolate, mi ta regala mi mes esaki. Bon logra. Di ken libra mi di morto aki? Versículo 25. Mi ta agradecimento na Dios. Door di Jesucristo nos Señor. Aleluya. E ta bisa mi ta duna gradicimento na Dios. Door di Cristo nos Señor. Asina anto, Pablo ta bisa, ami mes, hm, di un banda, e koe ta ferfelo, di un banda, ku mi mente, ku mi den mi kurason, mi deseo, mi boluntat, mi ta sirbi lei di Dios. Wak un splitsing ferfelo aki. Di un banda, mi ta sirbi lei di Dios. Ma di e otro banda, ku mi karni, lei di piká. E koe ferfelo. Ku mi mente, lei di Dios, Ku mi karni, lei di piká. Ki lucha mas ferfelo! Pero obviamente, mi ruman na Cristo, tanten bo tin e lucha aki, yama Dios danki. Laat mi sabi mainta, keda den e bataya aki. Sigui den e lucha ku obviamente, no entregá. Pa difícil ke ta, mi ke bisa bo obviamente, e sufrimentu aki no ta digno pa wòrdu kompará ku e gloria ku lo ta revelá na bo. Mi ke pa bo sa, bo viktoria ta na kaminda. Bo solushon ta na kaminda. Bo liberashon ta na kaminda. Pablo di, Mi ta konkluí anto Ku den mi tin un bataya formal ku mi mente, ku mi mente, i ki ta mente? Kaminda mi tuma desishon, ta e sentro di mi desishon, di mi sintimentunan, di tur kos, ku mi mente mi ta sirbi lei di Dios, den mi desishonnan, den mi kurason, den mi anhelo. Pero den mi carni, dje banda, otro banda di mi carni, ley di pica. E ta bisa mi no Dios gradicimento p'e lucha ki awe mainta yama Dios danki p'e lucha. Bo sa dikon? Ta masha diferente e carne, mi a bisa bo un bia caba, ka cay den e lodo y ta grita meh, meh, ki dia Señor bo ta bin libra mi? For di e porco di bisa, ah, esta dushi lodo aki ta. Esta dushi lodo aki ta. Anto obviamente mi sa bo ta e carné di Dios ei. Cual bo cai bo di bisa, mi no merece aki. Mi no kier ta aki, Señor. Mi ta mehor cu esaki. Mi no ke ta e hende ei. Yama Dios ange pa e lucha aki. Sigui lucha. No entrega den e bataya aki. Pero mi naba obviamente e secreto pa e lucha aki. Bo sa dicon? Hopi hende a cansa. Tin hopi cristian ka bandona fe. Di nan a dal abou, asina ku nan ke nan stop di bai iglesia. Tin nan stop di resa. Tin nan sinti esta berguensa ku ki kara mi ta bini na Dios. Kaba pidi Dios pordon ayera, awe a taba e mesun kos bek. Bo por resa? Bo por resa ora bo a pidi Dios ayera, Señor libra mi dje kos aki, ba bole kai ku ki kara bo ta bini serka Dios. Pero e mi ke invitá bo. Paske Pablo ta bisa den buki di, òf e Romano, a Hebreo ta bisa, Bin na e trono di grasia ku konfiansa. A ke ba kai, ruman, sigui bin na Señor awe. Bo tin bo lucha, pero sigui bin na Señor. E flecha dje enemigu alkansá bo, basha bo abou, lanta ariba den e nomber di Jesus awe mainta, sigui bo lucha. Pablo di bini trono di gracia ku konfiansa, pasobra bo no tin un sumo saserdote, un abogado, ku no por komprondé bo. Ma un ku wòrdu tentá den tur kos, meskos ku bo, e por wòrdu toká ku e sintimentu di bo enfermedat i debilidat i di mi tambe. I di p'esei binse ka dje ku konfiansa. Binse ka dje ku boldness. Manera mi ta, Señor, m'a fracasá, sí. Bo tin awe mainta sintá aki den misa, ki bo a hasi anochi? Kisa bo bin awe mainta hasi ku dos beter den bo. Bo hasi bon di sigui bin. Bo hasi bon di sigui bin. Danki Dios ku Bijbel no ta kabe na Romano shete. Ban Romano ocho. Pasobra un hòmber infelis ta bisa ku dje banda tin den mi dos, tres lei. Ma den Romano ocho, ora Pablo bisa asina aki, e ta sigui papia. E ta bisa Romano ocho versíkulo uno. Romano ocho uno. Hallo. Romano, Romano ocho uno. Spero bo ta komprendé. Mi no haña, bo komprendé mensahe. P'esei mi ta bai poko, bo komprendé mensahe aki. Romano ocho uno. Ma Pablo a bisa, ma awor, aleluya, apesar di mi lucha, apesar ku mi ta kai lanta, apesar ku algun bia mi ta hasi loke mi no ke, no tin kondenashon pa mi, pa esnan ku ta den Kristu i Kristu ta den nan. Aleluya! Oh, awe mente, ruman, Apesar di bo kaida, bo no ta pèrdí. Aleluya! Bo ta kòrda loke mi mustra un par di siman pasá, e Beibel ke ku e ke ku e e anto ku e sèrbèt riba dje? Bo ta kòrda? Aki bou, e lucha ta aki bou, bou dje sèrbèt ku briki. Ainda bo ta kubrí di hustisia di Kristu. Ta e so a bin un bida perfekto. Bo ta ei? Beibel ta bisa p'e, p'esei no tin kondenashon. Awe mente bo no ta pèrdí. Tantu tempu den e lucha aki bo no ta pèrdí. Aunke bo ta struggle, bo no ta pèrdí. No tin kondenashon pa bo. Den Salmo 51, e tema ku ta sumamente profundo, mi rumannan. Den Salmo 51, ora David awor ta arepentí, ta bin un hòmber serka David. Bo ta kòrda David tin su lucha. Ta bin un hòmber serka David, un profeta di Dios, Natan. Ta bisa David, Tende aki, loke bo a hasi na skondí ei, ku niun hende sa, Dios sí sa. Ta wema e Dios, ke mi pa Dios no skonde nada, bin manera bo ta, mi ruman. Papia di bo luchanan, kai na di roga di bo luchanan. Manera, manera Jacob a bisa, Señor, mi no ta laga bo bai si bo no bendishoná mi. Mi no ta laga bo bai. Sigui lucha ku e angel te den mardugá. Sigui lucha. E homber ke sigui lucha, e di, Mi no ta laga bo bai si bo no bendiciona mi. David, no? Despues di su bagabunderia nan aki, tabata bin un profeta saka dje. Profeta bisa tende aki, David, mi ta konta bo un historia. Tabatin un homber ku tabata riku, e tabatin masha masha hopi karné, mil baka, tantu karné, tantu kiko asina aki. E di, Mi ta bai hasi un fiesta grandi pa mi invitadonan. E tin hende for otro pais ta bin. Ante tin mil karné, mil bak, un kantidat di kos, i tin un pober hòmber ku tin un solo karné ku e ta stima asina tantu. Pues ki hòmber aki ta hasi? Ante rei riku aki ta bai hasi fiesta, en bes di mata un di su karnénan, un di su bakanan gòrdá bunita tambe, e ta bisa nan bai kue esun karné dje pober hòmber aya. Bin kuné pa mi. Anto mi ta hasi un fiesta ku su karné, e su solo karné. E profeta punta, ta punta David, Ke mester masa ku e hòmber aki? Pa mi no usa un palabra, David e hòmber aki, pa mi no usa un palabra, e, e mester wòrdu matá! Malu ke ta! Profeta di ku David, E hòmber ei ta bo. Bon ta tin, bo tin mei shen kasá, bo tin mei mil kasá, bo tin tantu kuminado, bo tin bo nèt e muhé djòmi djòmi so. Fala bo anto, si burdá bo ta, bo mala su, bo ta bate ku mi? Fala bo. I David a wòrdu toká. I awe bo tin Salmo 51, salmo di repentimiento. Hende ku ta sigui bin serka Dios. David, el a sigui bin serka Señor. Bo sa ki David ta skibi? Bo sa ki ta skibi? Tata ta kontra bo soma peka. E koe ta profundo awe mainta. Piká berdadero ta kontra Dios, ha? Tene David aki, Señor, no kita bo spiritu fo'i mi. Oh! David ta bisando, apesar ku m'a peka, Dios no a kita su spiritu fo'i dje. Awe mente, bo sa ki Bijbel ta bisa den buki di Romano? Anke bo ta den bo pruebanan, den bo luchanan, si bo ta lucha komo kristian, bo ta pasa den bo prueba komo kristian, no give up. Bo sa dikon? Bo ta bendishoná. Paso e Spiritu di Dios i di gloria ta riba bo. Si Spiritu di Dios no ta riba bo, no lo bo no ta lucha, mi ruman. Lo bo ta manera e porko ta chikia di porko ta, ta, ta gosa, to? Te no David aki, Señor, no kita mi for bo presencia. Ke mi David ki bisa bo, apesar di mi kos, mi a keda den e presencia di Señor. P'esei awe meinta, no, si bo ta den Cristo, bo no tin kondenashon. Hende por a tira bo afó, pero Dios no tira bo afó ainda. Yunan por a tira bo afó, pero Dios no tira bo afó ainda. Bisa, no tin kondenashon pa esnan den Cristo. Pero obviamente Pablo ta bisa, mi ke siña bo bringa bon bataya, pasobra si bo bin alari, bo ta fru, e bataya por kansa bo basta. I tiene ka lucha ta bai for iglesia. Tiene ka lucha ta bisa mi no ta resa mas. Mi ta un hipókrita. Òf tin hopi hende ku bisa bin na Kristu, pero nan ta bin na Kristu. Bo sa dikon? Esaki nan tin miedu. Mi ta bin na Kristu, pero mi ta bin sigui ku lucha. Bo a tende awe mainta? Hende, e apòstel Pablo a sigui ku su lucha. Ta ken bo ta? Ke bo ta warda? Pa drecha bin serka Hesus? No. Bo ta bin serka Hesus despues kuantu tempu bo ta sigui ku lucha tòg? Romano ocho dos ta bisa e ora ei. Awor no tin kondenashon. Oh, atenshon. Awe mi ta bai, e ta mira hopi, hopi profundo. Kasi mi ta den parti dos, pero pa rason di tempo, bo comprende e concepto ki ta mi ta bin parti dos di dje. Pasobra e lei, un lei nobo aki, di e spiritu di bida den Cristo. Kumenti un spiritu awor, ku ta di Dios, ku ta den Kristu, i ami ta den Kristu, e ta den mi, tin un spiritu den mi awor, ku ta hasi mi liber di e lei di piká i di morto. E lei di piká ta e lei ku anke karni ke e no por, bo ta kòrda? Ma awor tin un spiritu den mi ku ta hasi mi liber di e lei di piká i di morto. Ke mi tin un di tres spiritu den mi. Awe meinta Mi ta pidi un ilustrashon di un kos sumamente profundo. Atenshon, niun hende no kabi shower aki. Tin un bataya den mi. Mi ta yama tres hende hòmber bin dilanti. Bin, mi ruman. Mi ruman Jair. Ruman Barsi, bin. Mi ruman Jacobs, bin. Bin. Kos ki ta hopi dip. Anto pone bon atenshon awe mainta. Abo ta meimei. Mi ruman bo para aki banda. Tres hòmber. Awe meinta, tur tres ta den nos. Bo ta ei? Tur e hendenan aki ta den nos. Abo ta un. Hala serka. Tòch otro, tòch otro. Pasobra tur ta den nos. Nos ta tres den un. Ke, awor meinta Señor yuda mi. Kiko Beibel ta bisa nos ta konosé kada den otro? Alma, kurpa i spiritu. Un ta alma, un ta kurpa, un ta spiritu. Ata e kurpa aki. Suma grandi tambe, ok? Kurpa. E, akina palabra soma ta bin, somatika, kurpa. Dje banda, mi tin un alma den mi. Alma ta e sentro, bo a misa, e no ta mi mente, ma e ko e funshonnan di mi mente, ta kaminda mi deseonan tuma lugá. Bo a bisa, e mente, Pablo a bisa, e mente den mi ei, ku mi mente mi ke hasi boluntat di Dios. Mi tin un mente, mi tin un boluntat, mi tin emoshon, mi tin sintimentu, ok, ku ta den e kurpa. Bo a ripará, oh, ku ta grandi e meinta. Si bo habi kabes di hende, bo no ta haña amor. Si bo kue e sèlnan, e materia, bo pone unda rabia ta, bo no ta hañ'é. Ma e tei den dje si, a teki. Rabia, desishon, emoshon, tur kos. I dje ki banda nos ta spiritu. Dikon? Ora Dios a forma hende, ki Beibel ta bisa? El a krea hende den su imágen i su semehansa. Awor tin bia nos ta pensa ku ta dis e kurpa asina aki. Di kiko nos ta bin? Di stof di tera, di lodo. Dios por ta lodo? Dios no por ta lodo. Ki Beibel ta bisa? Dios ta un spiritu. I Dios ta supla di Dios den nos. Den tur hende tin divinidat. Tin un parti spiritu di Dios, Dios den bo. Ata e spiritu aki. Ta e konsienshi di Dios. Ta p'esei bo ta sinti tin ora bo ta sinti den algu den bo ta bisa no, un por. Ki ta pasa? Bo a ripará? Awo e mente ta kemina e desishon ta wòrdu tumá. Den e alma, akinan sintimentu ta bin. E kurpa, wowo ta tent'é djaki banda, orea ta tent'é djaki banda, tur kabes ta tent'é djaki banda. Ok, e hòmber aki tin un lucha pa su alma. P'esei djaki banda, bin hermano, rank'é. Bo ta ei? E kurpa ta rank'é. E lei den su karni ta rank'é dje banda. Pero dje banda e tin e Spiritu di Dios ku tambe ta rank'é. Ma tur tres ta bo. Tin un bataya pa bo alma. Bo sigui ranke. Tin un bataya pa bo alma. Tin un bataya pa bo alma. Aten, oh Señor, yudami bo mente. This is so deep. Dios ta revelando mi cos awor aki den momento aki. Dios no ta uno. Un ta Tata, Yu, Spiritu Santu? Ate Tata. Kiko Hesus a bira? Karni, tòg? El a bira materia, tòg? Ate Hesus aki. Ate karni aki. Di dje sin pika. Anto, ke konsepto aki mi ke bon wak Romano, oh Señor, wei mente, kos aki ta, this, this is so profound. Ban wak Romano kapitulo ocho versikulo tres. Keda, awe men, e lucha ei. Bo a repará? Bo ta pensa di un momento bo sa ni ken bo ta, pasobra bo ta tur tres. Bo tin tur tres den bo. Anto tur dos ta bringando pa bo mente, control di bo mente. Awor Bijbel ta bisa, versikulo tres, Loke lei no por a hasi, pasobra e ta debil den karni. Lei ta bisa bo, No mata, no hòrta, e parti di karni di bo, no adulterá. Bo ta hasié tòg. Pero e e e parti di kurpa di mi, lei ta bisa, no mata, hermano Jacobs, no hasi, e ta hasié tòg. Pasobra lei ku ta bini di Dios ta débil den e karni. Ki Dios ta hasi? Dios awor ta manda su mes Yu, oh, den semehansa di karni di piká, komo ofrenda pa piká, i e ta kondená piká den su karni. Atenshon! Lei ta débil den karni. Hesukristu so for di su karni un tabata lanta kos malu. Dikon? Pasobra e no a bin di hòmber i muher. E no wòrdu nase di Ad, e no nase di Hosé ku Maria. Loke a wòrdu konsebí den dje ta di Spiritu Santu. Ok? Ta p'esei e por a kondená piká den su karni. Ma ke ta bisa awor? Dios ta manda su Yu pa kondená piká den karni. Versíkulo kuater awor. Oh, haleluya! Versíkulo kuater. Pa eksigensha di lei wòrdu kumplí den nos ku no ta kana segun e karni, ma segun e Spiritu. Awe mainta, bo tin un karni ta lucha kontra bo. Vehíkulo. Spiritu di Dios, ku ta Spiritu, tambe ta den bo. Pablo ta bisa awor, awor versíkulo sinku awor, e di, Lei tin wòrdu kumplí den e hòmber ku ta besi boluntat di Dios final di kuenta. Pero kon? Pasobra esnan ku ta segun karni ta fiha nan mente riba e kosnan di karni. Ke e mente riba karni ta bai aki banda. Ok? Kor e hende ku bo bai tur banda, bai tur banda, e ta wòrdu di trèk di tur banda. Anto riba kiko ta fija su mente? Si ta fija su mente riba karni, e ta hasi kosnan di karni. Ma esun ku ta fija su mente riba e kosnan di spiritu, e ta hasi kosnan di spiritu di Dios. Dus awor, e. Pregunta ta versíkulo seis awor. Versíkulo seis di Romano ocho. Pasobra e mente fihá riba karni ta morto, ma e mente fihá riba e spiritu ta bida i pas. E pregunta ta, ken ta kontrolando akinan? Karni òf spiritu? Anto ki bo a ripará? Karni, ferfelu, e no tin forsa. Ma ora spiritu di Dios ta na kontròl aki, ta p'esei e bataya ta bataya di kontròl. Haleluya, we mainta. E ta bisa, e mente fihá riba e spiritu di Dios ta bida i pas. Tin un bataya pa skohe. E hòmber ki ta wòrdu halá i tur banda. Pero e meinta, si e tin e ken ta kontrolá aki, karni òf spiritu. Pero awor nos a risibí spiritu di Dios aki. Aleluya. Versíkulo seis, versíkulo shete. Versíkulo shete. Pasobra e mente fihá riba e karni ta emistat kontra Dios. Pasobra e no por someté na e lei di Dios, e no ta kapas tampoko. Versíkulo ocho. Vers ocho. Esnan di karni no por agradá Dios. Versíkulo nuebe awor. Sin embargo, boso no ta den karni, sino den spiritu, si di bèrdat e Spiritu di Dios ta biba den boso. Anto tende bon, si un hende no tin Spiritu di Dios, e no ta di dje. Bo a mira awor? Awor Spiritu di Dios ta bin biba na unda? Den e hende. Tata, Yu, Yu, Spiritu Santu. Ora Spiritu di Dios tuma control di e bida aki, e ta mata carni. Ta p'esei, ken ta controlando bo bida, bo carni of no? Anto, obviamente, scucha mi bon, bo no por mata bo carni bo mes. Bijbel, Romano ocho ta bisa, si nos mata e carni pa medio dje Spiritu di Dios cu ta biba den bo. P'esei bisa, si bo no Spiritu di Dios, bo no ta niun caminda tampoco. Awe meinta, ta e Spiritu di Dios so por haci bo liber. Si bo ta bou di control dje Spiritu di Dios, ta mester tin un bataya pa control. Ken ta controlando bo? Ken ta na control di bo mente? Bijbel ta bisa, nos tin e mente di Cristo. Bo tin di kere, bo tin di pidi Dios, bo tin di roga Dios tur dia, Duna mi di bo Espíritu, Señor. Tur dia, stop di alimentá e hende bieu i di no presentá boso instrumentonan na, na, na e hòmber bieu. Awor ku boso a nasi di nobo, presentá nan na hustisia. Buska e kosnan di Dios. Ruman, sigui resa. Sigui kanta alabansa. Sigui bin tende e Palabra di Dios. Buska e kosnan djariba. Habri bo den e Palabra di Dios. Bo ta mira ku segun Spiritu di Dios ta biba den bo, e ta mata bo karni. Ata e Tata, ata Hesus, i e Spiritu di Dios ta kuminsá biba e bida di Hesus den nos. E karni ya no ta e karni pekaminoso mas. Sino e carni bou di control di e Spiritu di Dios. Awe meinta, e secreto pa victoria ta, ta si e Spiritu di Dios na control di bo bida. Si E ta guia bo. E Bijbel ta bisa nos, si boso mes sa di duna bon regalo na boso yunan, cuantu mas e Tata lo duna su Espiritu na esnan cu pidié. E ora Spiritu di Dios ta na control, Bijbel ta bisa, E ta mata e carni. E por tira su tiradanan aki banda, pero e no ta na control mas. Bo t'ey? E por intenta contra bo. Bo sa ke Bijbel ta bisa? Oh, aleluya. Fe dje carni tin ora por sali cosnan. Oh, ami meinta wak mi, atencion. Bo ta sigui mira, bo ta hende? Bo no sab di mira. E homber aki, awor ta bou di control spiritu di Dios. E tu hende no, prome ta carni so ta aki riba. Mi a acepta Cristo. Spiritu Dios mi den dje. P'esei bo tin di ke ora bo wòrdu boutisá no, e kos di mas importante ku pasa ku bo, Spiritu Dios biba den bo. Kere tambe bo e meinta. Ku dia bo risibí Cristo, Spiritu Dios biba den bo, Jair, bo no ta mes hende mas. Bo tin di kere lanta tur dia mi tur hende nobo. Tende Bijbel aki awo. E hòmber aki lo bin su tiradanan. E ta sigui mira. E ta sigui mira. I bo ta sigui mira. Bo ta kere esei mira? Bo ta kere hòmber di Dios no por mira un dama esta bunita un dama? Bo ke e dama no por mira un kabero esta bunita kabayero? Bo ta kere e no ta wòrdu tentá di tur banda ki banda? Al kontrario, komo kristian bo ta wòrdu tentá di tur manera. Bo sa ke Beibel ta bisa? Bo wòrdu tentá den e karni. Promé Korintio kapítulo diesinku. Ok? E di nos armanan kontra tentashon ku ta poderoso. Nan ta karnal. Bo por punta ku hende no mira, no tende, kon a bini esei no ta funshoná. Ma nan ta poderoso. Nan ta basha bou tur spekulashon. Tende ke Beibel ta bisa. I e spiritu di Dios ta kue tur pensamentu, someté nan na Dios, mara nan, laga nan hasi boluntat di Dios. E ta hasi nan prisonero. Wowo ta mira un dama masha bunita. E wowo ta mira antes ta dal den un carro di bisa desea. Bo ta ei? Wowo ta mira ya lo cuminsa baba caba. Pero awendia e wowo ta wak me ta bon sen e spiritu di Dios. Spiritu di Dios ta bisa e carni no ta biba ma e ta mata e carni e ta bon sen spiritu di Dios. Ta sali pensamentonan santo. Bunita tremendo yu di Dios. Maravilloso creacion di Dios. Deseonan ta, Spiritu di Dios ta na control di bo bida. E si ta mata carni. Ora e ta tende un cantidad di cos, Dios bendicion'é. Pasobra e ta mara tur loke ta bin djaki. Tentacion ta sigui bin, ma e ta bons den e mente di Cristo. Ta mente sentado di con, ora Spiritu di Dios ta na control. Anto ki dushi ta ora Dios ta controla bo bida. Bo a haña liberacion. Bo a haña liberacion berdaderamente. P'esei awe mente biba den e Spiritu. Camna den e Spiritu. Manera Jacob di, Señor, mi no ta laga bo bai. Spiritu di Dios, mi no ta laga bo bai. Keda presente hunto cu mi. Papia di dje. Papia cune. I lo bo deskubrí ku e ta kue tur pensamentu, tur tentashon, e ta mara nan. Rabia ta bin djaki banda. Spiritu Dios ta kue mara e bis'é, Amor ta sali. Envidia ta bin djaki banda. Dios bendishon'é. Bo ta ei? Tentashon ta bin djaki banda. Hinsa bo kara, kana den viktoria. Aki banda, debilidatnan ta yama riba dje. Bos ta bis'é, Mas poderoso esun di den bo ku esun den mundu afó. Bo ta bons kon e Spiritu di Dios i final di kuenta bo ta kuminsá hasi boluntat di Dios. Awe mente bendishoná bo ta. Kana den Spiritu. Sigui den e lucha. Yama riba e Spiritu di Dios ei. Pasobra ora e bin biba den bo na kote, ta tin un lucha pa bo. Pero anto bo ta bo poder di desishon. P'esei tur dia bo ta disidí, bo ta skohe tambe, Señor, bin biba den mi. Tur dia bo ta skohe, Señor, bin biba den mi. Aki ta ranka, aki ta ranka. Pero e Spiritu di Dios den bo, ta hasi bo skohe pa hasi boluntat di Dios. Bijbel ta bisa ora, Lei ta wòrdu kumplí den bo. E boluntat di Dios ta pasa, pasobra dja kinan bo no por hasi boluntat di Dios, mas si li for dje mente di Cristo. Tur pensamentu, tur tentashon, Spiritu di Dios ta kue nan, mara nan, faha nan, nan por hasi nada kontra bo. I den tur e kosnan aki, bo ta mas ku vensedor. Ku awe mei di Spiritu di Dios por habitá den nos. P'esei Pablo ta bisa, Mi ta dobla mi rudia. I ki orashon mi ke terminá awe mainta? Pablo mi ta dobla mi rudia pa boso komprondé kristianismo berdadero. Un ta simbra un bida fake di lucha pa boso kere ku Kristu ta biba den e hende interior. Anto bo ta skohe tur dia pa biba den bo. Anto esei Spiritu di Dios den bo ta poder di Dios. E poder di Dios ta vense tur kos riba e karni ei den e nòmber di Hesus. Awe mainta, danki mi rumannan. Bo ta mira lucha bo tin promé, pero ora e Spiritu di Dios ta reina den bo, e lucha kambia. Trèk, bo ta trèk e trèk e pa mi, esei ta e lucha anterior. Romanos shete. Trèk, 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 bo riba ei? Ambos nan no bai. Pero awor, Spiritu di Dios ta biba den dje. Hombre para firme. Era skohe banda di Dios. Amen. Carne bo trae chaki banda, pero e carne no tin poder. Pa grandi cu bo ta, bo no tin poder riba dje. Bo por ta mas halto cu ne, pero bo no vence. Pasobra mucho mas poderoso ta esun cu tin den dje cu esun cu tin den bo. Pero mi spiritu sa habita den bo tambe. Cu Dios bendiciona bo suavemente. Mi ke termina cu un oracion. Wendell bin ta tin un dia ta bisa awe mi ke consagra. Ta treshen di trina den biminario. Awe mi pidi Spiritu di Dios pa bin habita den nos. Ora mi a komprende e asuntu aki no mai libertat den Cristo Jesus, bo sa? Pasobra por mi bo a keda lucha entre e dos di trek pa aki, trek pa aya, trek pa, zundre esun awe, zundre otro mañan. O Spiritu di Dios bin habita den mi, el a na bo viktoria riba karni. E por tenta bo, e por tin a pas di Dios, por tin ma e ta Cantica tres trinta. Awe hende ki bisa Señor, Nami bo espiritu Señor. Awe mi ke konsagra. Number 330 buske pa mi. Awe tiene que bisa Señor. Awe pidi Señor. Señor obviamente. Así es den nos. Cantica 330, e piano so ta toca obviamente. No, Wendell so ta tocando obviamente. E letra so, cantica 330. Awe mi ke consagra, Wendell so toca obviamente. Awe mainta algo special debe pasa den sala aki. Ta un dia di liberacion. Ta un dia di victoria en nombre di Jesus. Si Spiritu di Dios tuma control, remish, bo ta mas cu vencedor. Si Spiritu di Dios bin habita, tuma control, mi ruman, bo ta mas cu vencedor. Hóbennan, ora Spiritu di Dios tuma control, carni por tenta, bo ta mas cu vencedor, mi ruman stima. Tata awe mainta, tin un spiritu di liberacion den e sala aki awe mainta. Tin hende ka lucha te cansa y fada. Pero awe bo breakthrough a yega. Awe bo salida a yega. M'a lucha un tempu largu, pero m'a komprondé Spiritu di Dios a habitá den mi i a hasi mi mas ku vensedor. E karni por tira si turadanan riba mi, ma den e nòmber mi ta mara nan. Mi ta mara tur pensamentu, tur idea, tur tentashon. Nos ta mara Satanas i nos ta liber. Presis di awe-meinta, Spiritu Santu mester bin awo den e hende i ta bo choice, Señor, awe-meinta. Spiritu di Dios bin biba den mi, keda den mi. Alimentá bo espíritu ku palabra ku orashon. Mi ke hasi un orashon awe meinta. Lord help me. Si pueblo comprende e mensahe aki pronto e pueblo di Dios lo ta na Sion. E dia ku nos lo ta librá di e kurpa di piká, e kurpa chaki banda, ta na bini di Hesus. Pero por miedo sigui lucha. Pero corda bo e mainta, si Spiritu di Dios ta na control, bo ta mas cu vencedor. E karni por lucha, ma e no tin dominio mas. P'esei Pablo ta bisa, No laga e reina mas. Laga e Spiritu di Dios ta riba e trono. Dediká bo tempu na Señor. Alimentá bo ser. Ta bisa orashon awe mainta. Pero mi ta resa awe mainta, mi a hasi un okashon. Efesionan. Pablo ta bisa, Awe nos resa hopi di kai na rodia pa ripará. Awe mainta, Señor, si bo ke, bo por. Señor, si bo ke, bo por. Si awe mainta Spiritu di Dios baha den bo, keda den bo. David di, Señor, renobá un spiritu recto den mi. Bo bisa, Señor, awe renebá bo spiritu den mi. Mi ke invitá tur bisa Señor awe mainta. Señor, hasié. Kai na bo rudia. Algo di pasa awe mainta. Mi ta hasi un orashon di liberashon awe mainta. Si awe mainta bo ke ta liber. Esa ta orashon di apòstel Pablo den Efesios kapítulo 3. Pa e motibu aki apòstel Pablo ta bisa, Mi ta dobla mi rudia dilanti di e Tata. Tata awe meinta, rudia na ta doblá bo dilanti. Den señal di nos tin mester di bo. Den sentido di nesesidat di bo espíritu awe meinta, Señor. Di kende henter e famia den shelu i riba tera ta en su nòmber. Tata, esei ta nos orashon i ta mi orashon awe meinta, pa e konsede boso den momento aki Spiritu di Dios bibo baha den lugar aki, Señor. Baha den un kurason, den un mente. Tuma control, Spiritu di Dios, pa e concede boso, segun e rikesa di su gloria, pa boso wordo fortaleci cu poder, no calke poder, poder di Dios, pa medio di su Espiritu. Den e hende interior. Spiritu di Dios a wema hinta. Baha den e sala aki, Señor. Kibra tur kadena. Loke e karni a bin ta hasi ku nos, Señor. Spiritu di Dios a wema hinta mat'é. Awe nos no ta laga bo bai. Nos no ta laga bo bai, Spiritu di Dios. Si bo no nos e victoria, si bo no bendiciona nos, pa asina Cristo por biba den boso curason pa medio di fe, y boso teniendo rais bon fundá den amor, por komprondé huntu ku e santunan kual ta e anchura, largura i altura i profundidat, pa konosé e amor di Dios i di Kristu, ku ta surpasá konosementu. I boso wòrdu yená awe mainta ku e plenitut di Dios. Spirit of the living God. Spiritu di Dios bibu. Ma bin ta roga bo vários bes den e sala aki, Señor, pa bo baha den hende i keda riba hende. Manera shelu a habri e dia ei, Señor, i a baha riba Hesus. Baha un biaha mas awe mainta, Señor. Rendo pa bo obranan den nos awe mainta, Señor. I yena nos ku e totalidat di Dios. Awor, na esun ku ta poderoso pa hasi tur kos mas abundante di loke bo por pidi òf pensa, segun e poder ku awor ta obra den nos pa viktoria pa kibra kadena, na dje sea gloria den iglesia den Kristu, awor i pa semper. Amen. Lanta para we lanta sinta we meinta. Lanta para we meinta. Duna Dios un aplauso we meinta. Bo no te mesu ende mas. Bo ta mas ku vencedor. Su ta biba den bo. A destruí obra dje enemigo i le sigui destruí en nomber di Hesus. Tirada lo bin, tentashon lo bin, ma lo bo mara nan en nomber di Hesus i ta mas ku vensedor. Kando ku mi a bay meinta, awe mi ke konsagrá mi enter na mi Señor. Awe mi kier konsagrá mi henter na mi Señor. Pa su mano mi guia, pa keda den su amor, pa keda den su amor. Señor, obviamente. I mi Señor yanan drecha pa sirbishi di amor. I mi voz lag'e can. Oh, laga nos canta, BMK. Oh, canto di victoria. Canta na Señor. Pa canto na misa. Ba. Podemos canta e siguiente estrofa. Mi invita bo meinta. Cambia bo CD-nan. Cambia bo steknan. En bes di Gio cu Era cu Chun and so on, mi sa cua ta moderno ora aki. Pone alabansa. Pone presencia di Dios. Spiritu Dios bin habi canta alabansa ruman. Canta no. Ora mi canta victoria, el a prepara atake di sorpresa contra pueblo enemigo awe mainta. Señor awe mainta cambia nos mente, Señor. Siguiente versículo awe mainta. Mi lepnan, Señor. Cambia nos lepnan awe mainta, Señor. Oh, Señor, cambia nos lepnan awe mainta. Wak. E lepnan Ta for dje mesun lep un palabra malu ta sali, palabra di bendishon ta sali. Ta ken ta kontrolá e mente awe mainta? Oh, Spirit Dios awe mainta ba. Oh, Spirit Dios ba den lugá ke awe. Señor, move in this place. Oh, Señor, si awe mainta. I mi lepnan bo drechanan, Señor. Kante awe mainta. I mi Lep bo drech. Oh, laga nos canta. Pa monan por canta. Durmi bien, oh, po tu mele nada. Entrega. Señor, awe mi ta entrega e lucha aki. Spiritu Santu, Wendell, sigui toca suavemente e siguiente estrofa pa mi. Un djis, mi estrofa. Tata, we mi a hinta. Algo ta pasando den e sala aki, oh Dios. Bo ta sacando curasonnan di piedra, poniendo bo Espíritu, Señor. Bo ta haciendo hendenan, criaturanan completamente nobo awe mainta, Señor. Ranca loke no ta dibo awe mainta, Señor. Ranca pensamento, ideanan. Y Spiritu Santo bin aden. Mara nan. Mara nan na posnan di destruccion. Satanas, mi ta ordena bo awe, sali. Mi ta declara libertad riba yunan di Dios awe mainta den e nomber di Jesus. Esaki ta importante awe mainta. Esaki ta importante awe mainta. Fecho cant'é pero bib'é, cant'é y bib'é, cant'é y bib'é. Tur mi tempu mi ke konsagrá, konsagrá na bo altar i mi pensamentu tur empleá pa bo. Un estrofa mas, Lewak tin sinku, ota kuater tin. Sinku. Wak esaki awor. Wak esaki awor. Tuma Dios mi boluntad. Señor, no mi boluntad, sino esun di bo Espíritu. Ki orge nos ta tur dia si er bisa nos reza, Tata, no mi boluntad, ma bo boluntad. Pasobra e boluntad di carni ta morto y destruccion, Ma e boluntat di Spiritu Santu ta pidi viktoria. Tata we mainta, Señor. Nos a, nos a entregá nos desishon den bo man. Awe mainta, Señor. No mi boluntat mas. Tuma mi boluntat i implantá bo boluntat. Bo mente awe mainta. Oh, Señor, cante como awe mainta. Bisa, Señor, como bo oracion, pone bo mano bo corazón. Bisa, Señor, ranca loke no ta di bo awe. Tuma Dios y voluntad ya e no ta. Oh, Señor, awe mainta. Oh Señor, ranca i tuma mi curason pa e. Awe meinta, Señor ta wak bo man. Pone bo mano bo bisa Señor, tur loke no ta di Dios, Señor be ranke awe. Espíritu di Dios ta bai, si, si bo ke bis'é den bo mes, los e demonio ke bai. Abo sa ke bisa Señor, ranke for mi awe mainta, Señor. Tin un voluntad, tin un pensa ku no ta di Dios. Awe Señor be ranke. Tin un debilidad, tin un flakesa. Bo victoria ta biniendo awe mainta. Bo sanacion ta na caminda awe mainta. Bo liberacion ta na caminda awe mainta. Oh Señor, e ultimo estrofa un bia mas. Nos ta bay cant'e un bia mas. Number cinco. Esaki ta nos oracion awe mainta. E di cinco versiculo. Cant'e suavemente como bo oracion na Dios awe mainta. Tuma Dios mi voluntad. Oh Señor, e ta débil. Ya e no ta di mi. I tuma mi corazón pa e. diosnan falsu. Tata mi ta alabá bo awe mainta. Nos a mira e lucha, Señor. Nos a mira ku di nos mes ta un lucha tenas den nos pa nos alma. Nos a wòrdu di trèk di tur banda i nos ta e obheto, e kampo di bataya, meimei, pa tuma desishonnan. Ranká pa karni djaki banda, ranká pa spiritu djaya banda. Pero e mes a skohe Señor pa bo spiritu bin habitá den nos. Nos ta entregá nos boluntat na bo. Nos ta entregá nos desishonnan na bo mente, Señor. Spiritu Santu bin aden. Habitá den nos pa medio di fe. Ki ruman por kere ku nan a risibí bo. Nan por sinti bo presensia, oh Dios. Spesialmente segun bo ta mara tur loke lanta kontra nan. Duna nan viktoria. P'esei awor, na esun ku ta poderoso pa warda boso sin faya i presentá boso limpi dilanti trono di grasia, na dje sea bondat, dominio den tur siglo di siglo. Amen. Oh, Spiritu di Dios por ta aki den awe mainta. Nos lo banda na e sala aki, no Spiritu di Dios. Por ta invita pa mañan mainta, por tin e palabra di Dios bin mañan mainta tambe. Djarason anochi Bijbel study. Sigui comparti e mensahe poderoso. Tende un bia mas. Bo ta banda na e sala aki, pero Spiritu di Dios ta riba bo. E ta riba bo. E di Spiritu di Dios ta riba mi. Bo ta ungí awe. E di, Spiritu di Dios ta riba mi pa ungí mi, pa duna libertat na prezunan, pa proklamá e aña agradabel di Señor. Spiritu di Dios ta riba bo awe mainta. Bo viktoria a yega. Bo ta libre den e nòmber di Hesus. Bo ta manda na e sala aki, pero nunka e presensia di Dios. Cantando awe mainta. Tuma Dios mi voluntad. Oh, mi ta alabá bo awe mente, Señor. Pa loke pasa den e sala aki awe mente, Señor. Señor, ni bai nen ke bai fi su presencia awe mente. Pero Espíritu di Dios ta bai laga bo. No preocupa bo. Ora bo bai na e sala aki, e ta bai ku bo awe mainta. Bo ta mas i por Dios bendiciona mi ruman. Espíritu di Dios ke tira bo awe mainta. Dios bendiciona mi ruman. Tuma Dios. Espíritu di Dios ke tira bo awe mainta. Espíritu di Dios ke tira bo awe mainta. Espíritu di Dios ke tira bo awe mainta. No. Hasi bo libre awe mainta. Espíritu di Dios ke tira bo mi ruman. Dios bendiciona mi ruman. Uma mi cura. Espíritu Dios quiere movimiento. Bota más que vencedor, aleluya. Espíritu Dios na control. Bo tin mente di Cristo. Bo tin mente di Cristo. Tur cadena ta quebra. Control. Bo tin e mente di Cristo. Cu ta bo victoria bo mente. Mara tur otro cos den e nomber di Jesus. Ruman Dios menciona cu te mira bo mente. vencedor. Mm-hmm. Señor, si bo libra mi mente, bo ta mas cu vencedor. Bo ta mas cu vencedor. A mi kier entrega nada mi kier en. Bo ta mas cu vencedor. Dios bendiciona bo ta mas cu vencedor. Spiritu di Dios ta riba bo. Bo ta mas ku vencedor. Oh. Ja, maar mente nobo. Geloof. Spirit Dios. E ta mara nan. Nan ta mara den e nomber di Jesus. Nan ta mara den e nomber di Jesus. Carla, come, Carla. Nan ta mara den nomber di Jesus. Nan ta mara. Laga nan konde nan e posnan ei. Dios bendiciona. Nee, Dios bendiciona mama. Dios bendiciona. Amen. Elke dag. Elke dag. Dios bendiciona mi ruman. Dios bendiciona mi Amen. Nada mi ker entre. Maar bai masha largo mes, but I don't care.